เย่เย่เย่ยินดีต้อนรับที่คิมหันเวอร์ชวลวีทูเบอร์สุดร้อนแรงจะมาสนุกสนานกับคุณค่ะว้าวันนี้มาเป็นผิดเวลาหรือเปล่านะปกติจะมารอบดึกๆนะคะแต่วันนี้ก็มากันเลยตั้งแต่6 โมงเย็นก็คือวันนี้มาสะดวกว่างพอดีนะคะก็เลยได้มาเล่นแต่ตอนเย็นเลยก็คือตั้งใจว่าจะจบไหวไหมนะด้วยเวลาเริ่มขนาดนี้มันต้องจบได้สิถ้าเกิดใช้แบบไม่ได้อีลุกคงขังอะไรนะคะวันนี้คุณเป็นดีคุณนะคะแล้วก็วันนี้คนที่แวะพี่กันมาในวันนี้ด้วยนะคะเย้พูดคุยทักทายกันได้นะว้าวก็ยังไม่ได้ดูสปอยนะคะแต่ว่าแอบไปให้คนอื่นเช็คมาเขาบอกเนื้อเรื่องนี้แบบเลยครึ่งประมาณ 60% แล้วก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าเกิดไวๆหน่อยก็อาจจะไปได้จบวันนี้ก็ได้นะคะก็เลยวันนี้แบบสะดวกก็เลยมาเริ่มเร็วนิดนึงโอเคมาโอ้เมื่อวานเล่นเทคเคนยังเมื่อยมืออยู่เลยค่ะถึงจะใช้ซิหมดเลยๆก็แต่สนุกเดี๋ยวว่าว่างๆถ้าเกิดจบเร็วก็เดี๋ยวจะลองดำเทคเคนเพื่อจะได้ลองเปิดให้ทุกคนมาอัดเจไม่ใช่ให้เจอัดทุกคนไม่ใช่ทุกคนมาอัดเจนะคะโอเคเกมตัวแป๊บมาเริ่มกันเลยดีไหมนะในที่สุดโดกิคุณโอ้ตื่นเต้นเลยเนี่ยคนที่นั่นแท้ๆโอเคเอ้าทำไมไม่ขึ้นนะอ๋อนะคะเอเวอร์ลดเสียงหน่อยเป็นประมาณโอเคค่ะมาก็เริ่มเลยเกมกันเลยดีกว่าเนาะเสียงมันเหมือนกับไม่ค่อยเข้าหูอะไรโคนามิโอเคค่ะมาก็ยังอยู่ภาคแรกอยู่นะคะแล้วก็เล่นถึงเอาชนะลิควิดสเนตได้แล้วคือชนะเฮลิคอปเตอร์ได้แล้วนะคะตอนนี้เราก็ต้องทะลุไปยังอีกฝั่งหนึ่งให้ได้เกมไปไกลถึง7 ชั่วโมงใช่ไหมโอเคใช่ค่ะนี่ขนาดเล่นอีซี่นี่ใช้เวลาขนาดนี้เลยขอดูมิชชั่นล็อกหน่อยกันนะคะก็ต้องไป Invitation Condition B to go down to the snowfield คือไปทุ่งหิมะนะคะ เป็นไงบ้างคะวันนี้วันเสาร์แต่ละคนพักผ่อนหรือว่าไปไหนกันบ้างมาแชร์กันได้นะใครSnake the elevator's working รีบใช้ได้แล้วในซ่อมเลยเหรอ that's the weird มัน thing แปลกๆit just moved by มัน itself เคลื่อนที่เองมันกำลังไปทางในเลย โอเค that explosion before what was it แล้วเสียงระเบิดเมื่อกี้อะไรน่ะ I had to take out that helicopter ฉันเพิ่งถล่มเฮลิคอปเตอร์ไป That's incredible Snake สุดยอดไปเลย Snake I just want to make sure again this is the way to get to where Metal Gear is being stored Yeah, จะไปทาง the entrance to the underground maintenance base is towards the back of the snowfield ahead อยู่ข้างหลังทุ่งหิมะนะ Find คะ a safe place to hide out for a while I'm going underground จะไปใต้ดินนะ I know you don't have to tell me and stay out of my way don't try to be a hero or anything Okay call me if you need to มาปุ่มนิดนึงนะคะต่อยอันนี้ปิดคอจบแผ่นแรกคือมันควรจะจบแล้วนะเพราะว่าไม่สิเขาบอก 60% แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นก็คือควรจะนั่นไหมมันก็ควรจะนั่นแล้วอ่ะมันก็ควรเกิน 60% ก็ควรจะจบแผ่น1แล้วใช่ป่ะแต่เกมนี้น่าจะ2 แผ่นไหมคะตั้งใจจะจบเขาปกติอะเกมพวกนี้แผ่น1อะมันจะยาวสุดแผ่น1จะยาวสุดที่เหลือมันจะง่ายๆต้องขึ้นลิฟต์ใช่ไหมนี่ไงมันกำลังขึ้นมาหาฉันอ้าว
ต้องลงไปข้างล่างก่อนใช่ไหมก็ได้แต่มุมกล้องมันแปลกๆอะค่ะโอ้ยกล้องเดี๋ยวก่อนมันไม่ใช่เข้าลิฟต์ได้เลยเหรอเปิดมาก็มีแต่ความพินาศแล้วนะคะหรือว่าต้องไปอีกฝั่งหนึ่งเลือดหายไปครึ่งหลอดยอดไปเลยพร้อมที่จะรับฟังการกรอกบอกทุกอย่างเลยนะคะออกไปข้างนอกไปอีกฝั่งหนึ่งได้ไหมจะต้องลงไปทางนั้นจริงๆเหรอเนี่ยที่ตลกคือบอกว่าลิฟต์กำลังขึ้นมาหาแต่ทำไมฉันต้องลงไปหาลิฟต์อะยังไม่เข้าใจแล้วเปิดแชปก็มันก็ไม่รู้จะมีพอหรือเปล่านะคะอันนี้ไม่มีกล้องไม่น่าเจอหรอกมั้งไปแล้วช่างแม่งแล้วมันจะมองเห็นเราจะมองเห็นกล้องไหมนะโอ้นี่ไงต้องใช้ระเบิดแชปอย่างเดียวเลยเหรอใช้ก็ได้รีบเห็นละระเบิดลูกเดียวก็อยู่ได้ไม่นานโอ้ระเบิดแคปมีเรชั่นกี่อันเฮ้ยหมดแล้วเหรอโอ้ my god ยาหมดแหมหมดแล้วมั้งไปที่สุดลิฟต์จ๋าลงไปชั้นใต้ดินแล้วนะมาเร็วๆสิคุณลิฟต์เลือดจะหมดแล้วเนี่ยมาแล้วเกิดอะไรขึ้นอ้าวเมื่อกี้มันเสียงอีดอะแล้วทำไมเราหาตัวตะกอน There's something I forgot to tell you มี before. เรื่องลืมบอกนายไปอย่างนึงอะ There were 5 stealth camouflage prototypes in my lab. Yeah, so? มี If you take out the one I'm wearing, that leaves 4. Hey, this isn't first grade math class. ใน I thought I'd get one for you. So I went back to the lab and Yeah? มันหายไปหมดเลย the 4 suits were missing. โอ้โห Also,
About the elevator that I checked out, it's really strange. มันแปลกๆมาเลย It ลิ was ฟต์อะ like someone was intentionally holding it. When you were riding on it, did the weight limit warning go off? That's another thing that bothered me about it. อ่า The warning went off, and I know I couldn't be over the limit. How much do you weigh? ไม่ละกี่โล About 135. But that elevator had a weight limit of 650 นั่นไง pounds. ก็คือ It ชุด would take at ชุด least ล่องหน 5 people to go over that limit. Look ระ out! วังสเนก The guys who stole my stealth prototypes are in there with you. ก็คือมันมีชุดคัมโมแฟลกอยู่นะคะ Too late, Snake. Now Ow. die. คือมันมีชุดล่องหนอยู่5ชุดไงไอโอตาคอนใส่ไปชุดนึงก็จะเหลืออยู่4แต่ว่าตอนนั้นโอตาคอนจะกลับไปเอา แล้วคราวนี้ก็คือเหลืออยู่แค่ ไม่เหลือเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือแล้วมันแบบริบตูดเพราะว่าคนมันเกิน เจ๋งว่ะไม่เป็นไรเข้าใจละมาโอเคแต่ตอนนี้คือเรชั่นหมดแล้วนี่สิลำบากหน่อยหรือเริ่มเล่นใหม่ดีนะถึงชั้นล่างได้แบบรวดเร็วทันใจนะคะอย่างแค่โอเคมันมีวิธีทำลายกล้องไหมอะคะอยากรู้เหมือนกันเฮ้ยมันเจอจังควรจะใช้อะไรจัดการพวกนั้นโอเคใช้ปืนกลเลยดีกว่าโอเลชั่นในที่สุดก็มีตัวเพิ่มเลือดมา1 อันนะคะหมดแล้วก็เซฟตรงนี้แล้วกันจะได้ไม่ต้องลงใหม่ What's up, Snake? มีอะไรเหรอสเนกฝึกเซฟต้องเก็บเซลล์ตอน6 ชั่วโมงไว้เนาะก็เซฟทับไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะคราวนี้เมื่อมันจะเปลืองละ In China, they say the snake, knowing itself. โอ้โหจะสอนของเจ้ออยู่ทุกโคทุกเชื่อทุกเมื่อเชื่อวันมาปิ๊บมันมีของอยู่กาสูนตามนั้นเราก็ต้องขึ้นลิฟต์ไปเนาะได้กระสุนกับได้เรชั่นมาเพิ่มก็โอเคอยู่เต็มแล้วมันน่าจะใส่เผื่อได้นะคะนี่ไงมันขึ้นออดว่าเนี่ยควรจะมองไม่เห็นควรจะนั่นป่ะเนี่ยควรจะต่อยได้แต่แรกนะเอาจริงๆอย่าบาปกรรมมากนะคะโอเค Snake watch out Snake. Too late, Snake. Now die.
เรียบร้อย กระจอกแล้วเกินถ้าเกิดรู้ก่อนนี่โดนไปนิดหน่อยนะคะ ถ้าเกิดใช้อื่นนอกจากปืนก่อนน่าจะไม่ทันกินโอเคชั้นหนึ่งละเซฟบอกเซฟไปก่อน What can I do for you, Snake? น้องเมลิกนะคะ หน้าตาปลุกปลิก Snake, Leo DeRocher said, win any way you can. คือน้องรู้ลูกกี่คำปะเนี่ย ถ้าเกิดตั้งใจอ่านน่าจะดีมากเลยต้องขึ้นข้างบนเหรออ๋อต้องลงข้างล่างแล้วนี่มันต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะเรชั่น PSD bullet มันต้องลงไปชั้นใต้ดินลงไปยังไงวะเนี่ย ไม่ยากถามแคมเบล The entrance to the underground maintenance base is somewhere towards the back of the snowfield north of Tower B. แล้วคอจะไปยังไงวะเนี่ย อ้าว ก็เราลงมาแล้วนะคะ ต้องหาทางออกก่อน โอ้เกือบใช้ก็ใช้ฟะ ของมีไว้ใช้อะเนาะออกได้แล้ว เย้ทางเหนือนะคะต้องขึ้นข้างบน รู้สึกได้ว่ามันจะต้องมีไอ้นั่นแน่เลย My Detector อ้าว อีกแล้วนังจิ้งจอก Snake, are you ไม่ okay? โอเคไหม โอเคก็เฮียแล้ว Any other stealth prototypes? No, there were only 5. So, this isn't โอ stealth เคกัน camouflage แปลง then. ตัวสินะ What are you talking สไนเปอร์ Someone's aiming at me in the middle of this blizzard. It's her. เธอคนนั้นแน่นอน Sniper Wolf? สไนเปอร์วูฟ Yes, it's her. It's definitely her. เธอคนนั้นแน่นอน You sound like you're ทำไม happy. เสียงดูดีใจจังเหรอ No, I'm not. กูเปล่า So then what is it? แล้วมันยังไง Snake, สเน็ก please don't kill อย่า her. ฆ่าเธอนะ Are you โอ้โห insane? มึงจะบ้าเหรอ Please. She's a good เธอเป็นคน person. ดี You know that if you talk to her. ถ้าเกิดคุณ Listen to me, kid. She's a merciless เขา killer. เป็นนักฆ่าไร้ซึ่งความปราณี perfectly from here. I told you, ฉันบอกแล้ I ว never quit the hunt. ฉันไม่เคย Now ห you're นีจากการ mine. ตามล่า ตอนนี้แกเป็นของฉันแล้ว No, you can't. Don't get between a wolf and its prey. You're pretty good if you can hit me in this storm. You see, women naturally make better soldiers. Wolf, don't do this. วูฟ Snake, ฉันอยู่ใกล้ๆแกันแล้วส I'm เน็ก here. Can't you sense me near you? หาฉัน It's เจ a อไหม mistake for a sniper to reveal her location. Is that right? Well, I'm going to send you a love letter, my dear. จะส่งจดหมายรัก Do ให้ you แก know นะ what that is? รู้ไหมมันคือ It's a กระสุน bullet straight มาจาก from ใจ the ฉันยังไง gun ล่ะ to your heart. Please, Wolf. Snake, no. Quiet! Don't get in our way. อย่ามาเสือก Now I'm gonna pay you back for จะ Meryl. เอาคืน You แก men are so weak. ผู้ชายนี่ You มัน can อ่อนแอ never เหลือเกิน finish what you start. หลบตรงไหนได้บ้างเนี่ย เอานี่เจอละอู้
ตรงไหนได้บ้างไหมความเป็นไปได้มันเยอะเกินไปนะคะ ไม่เห็นคนเลยระยะมันใกล้ไปแล้วมั้งเจอแค่ของไงแต่ไม่เจอคนโอ้ต้องอยู่มุมนั้นนะหาที่ซ่อนไม่ได้เลยโอ้ได้แล้วโอ้ยเฮียเฮ้ยถึงเหรอตรงนี้มันตรงต้นไม้มองเห็นด้วยเหรอเนี่ยจะให้มองเห็นได้ยังไงอะเราต้องใช้มันพาร์ทบ้านว่านพันพรางตามองไม่เห็นอะไรเลยก็ไปโดนยิงก่อนสินะเฮ้ยนี่ไงโอเคคิดว่ายังไม่ตายใครยังไม่ตายดูซิทำอะไรได้มั่งโอ้โหมันมืดเกินไนท์วิชั่นล่ะไม่ช่วยเลยเทอร์โมเนี่ยดีที่สุดแล้วมั้งเฮ้ยโอเคตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดหลบภัยที่ดีฮ่าทางไหนวะเนี่ยนั่นเหรอโอ้โหถ้าเกิดวิ่งแบบที่ริ้วเหนือหรือตายนี่ไม่โอเคอะกลับก่อนไอเทมที่มีตอนนี้สตันกันอ๋อนั่นสิเราใช้พลังแห่งมิตรภาพแคมเบลช่วยอะไรกูหน่อย It's Sniper Wolf. You can only shoot at her with your PSG-1. กูรู้แล้ว Snake, Wolf is hiding somewhere in that snowfield. First, you'll ใช่ have to ต้อง find หา out อยู่กับ where ว่าอยู่ she ไหน is. She should come out of hiding briefly to shoot at you. โอ้โหนัตชา Sniper Wolf. It is pretty unusual for a sniper to announce their presence before they shoot. She must have a real thing for you. Anyway, I do not think it is going to be as easy as before. มีงานตอนก่อนแล้วเอ้าช่วยกูหน่อยสิติดรถไม่เหลือใครเลยไอ้นี่หาตามหาเอา
โหเลยขนาดนี้ใครจะไปตามหาคือฟิลมันกว้างพ่อตายมากเลยนะฟิวมันก้างข้อตายมากเลยนะคะไม่ช่วยนี่ชุดเกาะเลยปะเนี่ยใช้อะไรได้บ้างสไนเปอร์วูฟช่วยไหมวะเนี่ยไม่ช่วยเลยเฮ้ยเดี๋ยวขอคิดก่อนใช้ได้แค่ PSG ต้องโดนร้อยสักทีหนึ่งก่อนอ้วกแล้วเกิดก้มนี่จะมองไม่ค่อยเห็น Are you okay? Otacon. มันต้องมีครูสิโอ้โหมันต้องมีคำใบ้อะไรบางอย่างคำใบ้ที่ไม่ใช่อย่างนี้ก็ต้องรีบๆวิ่งอย่างนี้เหรอมันก็หลบหลังต้นไม้นะคะมันแทบไม่มีต้นไม้ให้หลบเลยนะโอ้โหเนี่ยมันมองไม่เห็นเลยอ่ะเอ๊ะหรือว่าเราก็ยังมีสโคปแต่มองไม่เห็นเลยอ่ะเจอแล้วคือโอเคมันซ้อนทับสองอันไม่ได้อ่ะโอเคคือเจอมึงละอ้าวออกมาดิ
เออ ออกไหมโอเคค่ะ วันนี้คุณอาร์ตค่ะ ตอนนี้กำลังอยู่ที่เดิมไหมนะโอ้ยาหมดต้องใช้ไอ้นั่นต่ออยู่ไหนแล้ววะเนี่ยยายเที่ยวเหรอหน่อยแน่นี่ไปซ่อนไกลขนาดนั้นเลยเหรอI see you แดกยาค่ะแดกยาออกมาสิทำไมเขารู้ว่าเรามองเขาอยู่อ่ะนั่นไงฉันได้ยินเสียงปืนป่าเอ้ยแล้วยาใกล้จะหมดยาหมดแล้วจ้าที่ตลกคือมันใช้ซ้อนกันไม่ได้เว้ยทีเนี้ยหายตัวมาอีกแล้วเหรอทำไมเป็นถึง Solid Snake ถึงไม่มีความสามารถในการถือปืนนิ่งนานล่ะเป็นถึง Solid Snake แท้ๆไปตามหาของปืนกันโอเคกระสุนเพิ่มเลชั่นอีกหน่อยเพื่อจะได้โอเคเอาใหม่นั่นเองฉันเห็นละต้องใช้ของที่มีให้อยู่เต็มที่สมมติก็ซุกๆอยู่ตรงนั้นน่ะ Where are you หายไปแล้วเหรอต้องออกไปเดินโชว์หน่อยสิได้เขาออกมา
ยิงโอ้โหจริงๆด้วยไปไหนอ่ะที่ฉันยืนอยู่เด่นโดดเด่นขนาดนี้เธอยังยิงไม่โดนฉันอีกเหรอเฮ้ยหลอดหายไปไหนอ่ะนี่เขายืนรอบเป้าขนาดนี้เลยนะเจอละแพมเหลือแค่เม็ดเดียวด้วยเฮ้ยถ้าเกิดหมอบอยู่จะไม่ค่อยโดนยิงอยากอะไรวะชัวร์กว่าทีนึงโอเคอยากก่อนได้ที่แพมหมดแล้วเหลือแต่ความอ้าวมองเห็นเธอได้ไงโอ้ในที่สุดเลือดเต็มเถอะกราบละมันจะมีไมค์ดีเทคเตอร์ให้เก็บของก่อนสิวูฟฉัน waited for this moment. รอคอยเวลานี้ I am a sniper. ฉันเป็นสไนเปอร์ Waiting is my job. การรอคอยคืองานของฉัน Never moving a muscle. ไม่เคยเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อ Concentrate. ได้แต่ตั้งสมาธิ I am long shot. ฉันโดนยิงที่ปอดเลย Cannot save เธอ me. ช่วยฉันไม่ได้หรอก Please, เพราะฉะนั้น just finish me quick. ให้ฉันไปสบายเถอะ I am a Kurd. อืม I have always dreamed of a peaceful place like this. ฝันถึงสถานที่ที่เงียบสงบสุ So ข that's why you're called Wolf. I was born on the ฉันเกิด battlefield, ในสนามรบ raised on the ถูกเลี้ยง battlefield. ดูในสนามรบ Gunfire, sirens, and เสียงยิง screams. ปืน ความเสียงกรีดร้อง ก็คือเพลงกล่อมเด็กของฉัน Hunted like dogs, day after day, ตามล่าเหมือนกับพวกหมา driven from our ragged shelters. That was my นั่น life. แหละชีวิตของฉันล่ะ Each morning I'd wake up ทุกๆเช้าตอนที่ฉันตื่น and มา find a few more of my family or friends ก็ dead เห็นว่า beside me.
พวกของฉันกับเพื่อนๆก็ค่อยๆตายกันไปมากขึ้น Stare มาก at the ขึ้น morning sun ฉันจ้องมองไปที่พระอาทิตย์ตอนเช้า and pray to make it through the day. และขอสวดภาวนาให้ภายในวันนี้ผ่านพ้นไป Governments of the world turned a blind eye to our แต่พวก misery. รัฐบาลก็ไม่สนใจพวกเรา แต่แล้ว He appeared, เขาก็ปรากฏตัวขึ้นมา my hero, ฮีโร่ของฉัน Saladin. ซาลาดิน บอส He เหรอ took me away from all that. Saladin. You mean Big Boss? บิ๊กสปอนงั้นเหรอ I became a sniper, ฉันได้มาเป็นสไนเปอร์ hidden, ศพซ่อน watching everything through มอง a ทุกอย่าง rifle ผ่าน กล้อง มองปื Now น I could see war, not from inside, but from the outside. As an observer, I watched the brutality, the stupidity. ที่เกิดโดนยิงปอดนี่คือแบบไม่น่าจะพูดได้นานขนาดนี้นะคะ เอาจริงๆแล้วเถอะ I Game, ano? joined this group of revolutionaries เขาร่วมกลุ่มปฏิวัติ to take my revenge เพื่อ on ที่ the จะ world. แก้แค้นให้กับโลกใบนี้ But แต่ว่า I have shamed myself and ฉัน my ก็รู้สึกผิดบาปกับพวก I am no longer the wolf I was ฉันนั้นไม่ born ใช่ to หมา be. ป่า แต่ฉันน่ะอยากจะ In เกิด the มาเป็น name of vengeance, I sold my body and my soul. Vengeance. Now I am nothing more ฉัน than น่ะ a มันก็ไม่ต่าง dog. เลยกับพวกหมาข้างถนน Wolves are noble animals. หมาป่าน่ะเป็นสัตว์ like ที่มี dogs. เกียรตินะ มันไม่เหมือนหมาหรอก In Yupik, the word for wolf is แล้วที่ Keglanek. ที่อยู่พี And กอะ Yaluts revere them as honorable cousins. เป็น They เรื่องเป็น call ภาษานั่นนะ mercenaries like us dogs of war. เราก็เรียกทหารรับจ้างพวกเราเป็นพวกสุ We're นัข all รับ for จ้าง sale at some price or another. But you're different. แต่เธอแตกต่างออกไป Untamed. ไม่ได้ถูก Solitary. You're no dog. เธอไม่ใช่หลบหมาหรอกนะ You're a wolf. เธอคือหมาป่า Who ที่ are ไม่ได้ you? เป็นขึ้นต่อใคร แล้วนายคือใครล่ะ Are you Saladin? เธอคือซาลาดินเหรอ Wolf. You spared Meryl's life. เธอไว้ชีวิตมาเรียล She เธอ was never my real target. I don't kill for เธอไม่ sport. ใช่เมื่อวันที่เจนไม่ได้ฆ่าไปกีฬาเลยนะพักผ่อนเถอะ You'll die as the proud wolf you เธ are. อก็ตายด้วยเกียรติยศดุจหมาป่าอย่างที่เธอเป็น I finally เธอ understand. ก็เข้าใจแล้วล่ะ I wasn't waiting to kill people. ฉันนั้นไม่ได้รอคอยเพื่อฆ่าคนหรอกนะ I was waiting for someone to ฉัน kill รอ me. คอยเพื่อให้ใครบางคนมาฆ่าฉัน A man like you. คนอย่างคุณ You're a hero. คือฮีโร่ของฉัน ได้โปรด Set me free. ให้ฉันได้เป็นอิสระเถอะ Why? ทำไมล่ะ Why? ทำไม I loved you. ฉันรักเธอ What is it? นั่นมันอะไรเนี่ย My gun. ปืนของฉัน Give it to me. เอาให้ฉันสิ พอเขาล้มแล้วก็ปัง Part of me. เธอปืนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของฉัน Everyone's here now. ตอนนี้ทุกคนอยู่ด้วยกันแล้ว Okay, hero. อะไรฮีโร่ Set me ให้ free. ฉันเป็นอิสระเถอะโหตะคอน Goodbye. ลาก่อนอื้อหือ Snake, Snake you said that love could bloom on the battlefield. คุณบอกว่าความรักมันสามารถเบ่งบานในสนามรบ But ได้ I couldn't save her. แต่ฉันจะช่วยเธอไม่ได้ What are you doing? นายทำอะไรน่ะ Returning it to its owner. I don't need a handkerchief. ก็คืนของให้เจ้า Why? ของคืนข I อง don't ให้ have any more tears to shed. I'm going to the underground base. We're out of time. จะไปที่ I know. ฐานทัพใต้ดินแล้ว You'll นะ have to protect yourself now. ต้องดูแล Don't ตัวเอง trust แล้วล่ะ anyone. อยากเชื่อใคร If I can't stop Metal Gear, ถ้าเกิด this whole อยู่ place บน will เกียร์ไม่ได้ probably แล้วก็ bomb to hell. ที่นี่ก็จะถูกระเบิดเป็น Yeah. จุน We might not meet again. เราอาจจะไม่ได้เจอกันอีก
I'll hang on to my codec. I want to keep helping. ฉันจะคอยช่วยนาย You can leave anytime. นายจะไปตอนไหนก็ได้นะ Get a head start. ไปเถ Head อะ start on your new life. ไปเริ่มชีวิตใหม่ Snake! สเนก What was she fighting for? เธอสู้เพื่ออะไรอ่ะ What am I fighting for? แล้วฉันสู้เพื่ออะไร What are you fighting แล้วนายสู้ for? เพื่ออะไร If we make it through this, I'll tell ถ้า you. เกิดเรารอดกันไปได้ฉันจะบอกนายนะ รอดก็ดีปกติถ้าเกิดพูด Okay, เออ I'll be searching ก็ too. จะตามหาเหมือนกันว่าฉันสู้ไปเพื่ออะไร ก็เอาชนะวุบตอนนี้ก็เหลือแต่ปืนกลคุงกับพี่ปืน ปืนกลคุงกับลุงปืนนะคะโอ้โหไม่คุ้มอ่ะไปฟาร์มของกันแล้วกัน โอ้โห วูฟ เก็บของกันอูเชี่ยฉันไม่กินจะคลานแล้วมันไม่ทันละคือที่ตลกคือมันไอ้การ์ดที่ควรจะอยู่ติดตัวตลอดเว้ยไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ต้องมาคอยเปลี่ยนของอะไรอย่างเงี้ยได้เลชั่นจังเลยจ้าเป็นไงบ้างคะวันนี้แต่ละคนวีคเอนทำอะไรกันบ้างเอ่ย โอ้โหระเบิด อ๋อ ไม่ใช่ระเบิดเป็นกล้องนะคะ โอเคขอฟาร์มขอเก็บของก่อนนะคะเรชั่นจริงไม่ควรจะระเบิดตูมตามตายเพราะว่าเจอระกับระบาดเลยมีของไหมลองไปตรงนั้นไปอีกทีนึงนะคะอ๋อนี่เอาไว้กลับใช่ไหมแต่ว่าต้องมีกล่องอ่ะถ้าเกิดมันอยู่ได้นานๆก็ดีสิคุ้มไหมวะเนี่ยเอ้า
อยู่ที่เย็นนานไปอย่างนั้นเหรอมีอะไรอย่างนี้ด้วย What the fuck คือฉันต้องระเบิดมันเพื่อใช้ของเหรอไปต่อเลยก็ได้เดี๋ยวเซฟก่อนอย่างน้อยก็เลือดหายไปครึ่ง In China, they say it's better to live ugly than to die beautiful. I think it's true. Once you're dead, you'll never. ตายก็ยังดีกว่าอยู่อย่างนั้นเหรอ อยากได้กล่อง อยากได้กล่องจังเอาเข้าไม่ได้อันนั้นละเข้าได้ไหมต้องใช้นี่อยู่เลยเนี่ยโอเคเขาไปชั้นใต้ดินแล้วเปลี่ยนแผ่นแล้วค่ะเย้อินเสิร์ตที่2ปักกิ้งถ้าเกิดวันนั้นเจ๊อึดได้ถึงแผ่น2แล้วก็จะสุดยอดไปเลยเนี่ยใส่แผ่น2เรียบร้อยแล้วค่ะเร็วมากสมกับเทคโนโลยีเซฟก่อนเฮ้ยแผ่น2แล้วทุกคน You caught Snake? รู้สึกเกมนี้มัน2แผ่นจบใช่ไหมคะ Snake, don't give up. โอ้แผ่น2แล้วสวัสดีค่ะคุณช้างอายสวัสดีค่ะคุณทีมสกอร์เปียนนะคะกินเยอะไปหน่อยโอ้ไม่ได้เห็นฉากนี้ตั้งนานเดี๋ยวก็ยังไม่ถนัดอยู่ดีนะคะอยากจะคือแบบเอาให้ตายอ่ะอย่างเงี้ยค่อยๆเดินทางนั้นน่าจะมีไอเทมอยู่นะสตันเกรเนตน่าจะใช้ช่วงหลังๆนะคะ เข้าสู่พาร์ทสุดท้ายของเกมแล้วต้องโดดลงไปสินะไม่ใช่สิไอวิววีไม่แบกเลยเนี่ย
วันนี้ไลฟ์เร็วค่ะเพราะว่าตั้งใจจะให้จบวันนี้นะคะตั้งใจให้จบวันนี้ก็เข้าข้างในก่อนถึงนะมันถึงจะอุ่นตายเลยเหรออ๋อต้องก้มได้ด้วยเหรอเนี่ยเซลไม่ใช่ทางละ Snake, are you okay? Snake? Snake? โอเคควรจะใช้ต้องไปทางนั้นมีของตกเหรอเยี่ยวจะไปอีกฝั่งยังไงวะเนี่ยอ๋อลิฟต์เหรอนี่หน้าตาเหมือนลิฟต์เลยแต่ไม่มีปุ่มคือเจ๊เขาชื่อว่าไปทางนี้นี่แหละค่ะเดี๋ยวลองดูจังหวะของมันสิเนี่ยมันก็ไปสุดแค่นี้เดี๋ยวต้องมาให้สุดทางนี้ก่อนไปสุดถึงไหนวะเราเช็คก่อนนะคะมันไปไม่สุดอ่ะแล้วจะไปฝั่งนั้นได้ยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวขอลองใจเย็นมันก็ไปไม่สุดอ่ะมีทางอื่นกระโดดลงไปเลยเหรอก็ตายหรือใช้ระเบิดได้ลองแล้วกันนะคะมันมีให้สตันแกรเนตมาก็เป็นไปได้ว่าจะใช่หรือเปล่าไม่ใช่ระเบิดเหรอใช่เปล่าก็ไม่รู้ลองดูก่อนนะคะถ้าเกิดระเบิดมันก็ไม่น่าจะใช่ไหม
ามาอีกก่อนเข้ามาอีกเข้าใจละเจ๊ต้องไปวางระเบิดตรงนั้นสินะนึงนะคะขอไปกู้ก่อนไม่สามารถวางระเบิดแล้วก็ไอ้นั่นได้ไหมนะขอลองก่อนนะคะแล้วก็ใช้เคลมอร์แต่คิดว่าน่าจะตายว่ะเอ้ากดไม่ได้เลยไม่ใช่เหรอเดาผิดเหรอไปเลยแล้วกันดูซิว่าจะมาถึงไหมมันไม่มาจะใช้ระเบิดโง่ๆไปได้เลยนี่ไงไปเลยจะเลือกนายก่อนดิกีตาร์ระเบิดไหมคือเจ๊ก็เดาถูกแต่เดาผิดใช่ไหมคะเราต้องให้ระเบิดฝั่งนั้นอ๋อมันเจ็ดระเบิดได้ระเบิดตัวเองนี่เองมา โซคอมเยอะจังขอแผนที่กลับมาก่อนนะคะชั้นนี้มีอะไรอีกไหมC4ไว้ทำอะไรก็คือทำช็อตคัทได้เลยนะคะ
จะเรียกช็อตคัทได้ไหมนะไม่ได้สิเพราะมันไม่มีลิฟต์ข้างบนฝั่งนั้นเดินหรือยังเรชั่นไม่มีของละโอเครู้สึกตัวเองโง่มากเมื่อกี้คือวางระเบิดเองแล้วก็โดนเองนะคะแล้วก็นึกว่ามันชนในนั่นเองเราเข้าสตันกันแกรนใช้เยอะมากเลยเนี่ยรู้สึกร้อนเราเข้าไปดูกันกันโอ้แต่เลือดไม่เราก็โอเคแล้วมั้งแสดงว่าใช้นิกิตาต่อเยอะแน่ๆเลยโอเคได้ไอเทมเพิ่มมานิดหน่อยนะคะฝั่งนู้นโอ้เกือบโอ้เชี่ยคือจะเดินแนบชิดสนิทสนมแล้วไงโอ้เริ่มตรงไหนวะเนี่ย What the fuck ไม่เป็นไรเรารู้ทางเยอะแล้วโอเคต้องจัดการตัวนี้ให้ตายก่อนแล้วก็ระเบิดเนาะใช้ปืนแม่งโอเคแล้วก็แข็งโอเคแล้วก็ใช้ตาไปเลยไม่ใช้สติกเกอร์ก็ดีแค่ไหนแล้วคือจริงๆมันควรจะทุกคนควรจะมาตรงนี้นะถ้าเกิดเวลาที่มีอะไรระเบิดเนี่ยซึ่งมันตลกมากทุกคนกลับแบบโดนกิ๊บโดนกิ๊บอะไรอย่างนั้นนะคะมาจารกรรมมันเราของแล้วมั้ง
เซฟก่อนเซฟตรงนี้ก่อนถ้าเกิดตายจะได้แบบโหลดตรงนี้ What's up, Snake? Whoa, he เฮ้ยมันควรจะแบบเกาะขอบได้ไงไม่เอาแล้วก็ได้ What's wrong? Snake! ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเอ้าอ๋อเพราะว่าต้องนะคะมันไงโอเคบอกว่าจะเริ่มตรงชั้น2แล้วไม่ใช่ตรงชั้น1ไม่เอาละเอ้าเฮ้ยเราจะเซฟไปเพื่ออะไรอ่ะอะไรวะมีความงงงวยงงว่าเราจะให้ฉันเซฟตรงนั้นทำไมหรือมันจะด้วยความระบบโบราณมันไม่ได้เซฟแบบเรียลไทม์ขนาดนั้นโอเคค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดินมาดิไม่มาสักอย่างกระโถเอ้ยเซสชั่นเต็มแล้วใช้ไปแล้วกันเลือดเต็มไรเลือดไรเนื้อนะคะดุดเงาเอาหมดกันโอเคโซ่เข้าเต็มอันนี้ก็ต้องระวังใจเย็นๆโอเคแต่มันก็ไม่ได้ใช้ของเท่าไหร่ก็ถือว่ามาแบบไร้ตำหนิอยู่นะคะเอ๊ะ
แป๊บนึงนะเหมือนเกมค้างเหมือนว่ามีเดียค้างนะคะโอเคมาละไม่มาภาพไม่มามาละโอเคโอ้ตกใจหมดเข้าตามซอกซอนมันจะไม่มีศัตรูเลยเหรอแปลกแล้วก็ไม่มีระเบิดด้วยนะคะน่าสงสัยมาจะสู่จุดจบแล้วสินะนาไงมันอยู่ที่นั่นโอ้โหบ้าเอ้ยโดนจับรอบ2เหรอโอ้เสียเนื้อนิดหน่อยนะคะถ้าเกิดคนเก่งก็น่าจะแบบงานไวสูเวทเกียร์โซลิดว่าแล้วเชียไปเลยเชฟจะเลือกไหนแยกคือมันเดินไปมองไปไม่ได้ที่มันตลกมากเฮ้ยเชี่ยมาดีเทคเตอร์ใช้ไม่ได้ด้วยไม่ได้หัวของเลย What's wrong? Snake! Snake! ถ้าเกิดไอ้นั่นมันใช้ไม่ได้แล้วมันจะรู้ได้ยังไงอะค่อยๆคลานไปงี้เหรอต้องค่อยๆคลานไปอยู่ตรงนั้นสินะแต่ตรงนั้นก็มีของแต่ก็น่าจะเป็นแค่เรชั่นมากใจห่วงของมันลุกโชดช่วง
ตรงนี้จะไม่มีระเบิดเว้ยแต่มันทำให้เรากลัวนะคะ ว่าเราต้องคลานกระดุกแบบเสียเวลาเพื่อไปเอาอะไรก็ไม่รู้ตอนนั้นก็มีของอยู่เนี่ยชักแมงแล้วกันตลกดีคือหักคอคนนะมันตายกว่าปืนเว้ยแปลกมากมีการชิวอะไรวะเนี่ยมีใครใช้นกเป็นเหรอ Snake I've got something to tell you about Naomi Hunter อ้าวนั่นกูว่าละพูดถึง Naomi Hunter Is this conversation secure การสนทนานี้มันปลอดภัยไหมไม่ต้องกลัว Okay What's up? มีอะไรเหรอ I was in the FBI too, you know ฉันก็อยู่ใน FBI I didn't นะ know that. What's your point? แล้วจะพูดอะไร Dr. Hunter's story about her background, เกี่ยวกับ Dr. about her Hunter grandfather being an assistant secretary to Hoover in the FBI, Yeah. แล้วไง and then going undercover to investigate the mafia in New York. Yeah, what about เกี่ยว it? อะไรคะ It was all a big lie. โกหกคำโตเลย หมายความว่าไงนะ It was really bothering me. Why would she lie ทำไมถึง about จะ it? โกหกเรื่องนั้นล่ะ She lied. เธอโกหกงั้นเหรอ She might be a เธอจะเป็น spy. สปายก็ได้นะ Ridiculous. บ้าน่ะ Come on, even a high school student could see past it. The head of the FBI at that time, Edgar Hoover, he was a well-known racist. Didn't Naomi say that her father was Japanese? Yeah. Well, back then there wasn't a single Asian investigator. Also, in the 1950s, the undercover mafia sting operations ก็เหมือนด hadn't ร even นาโอมินะคะ started ที่ yet. เป็นคนที่ทำนู่นทำนี่ให้ดูเหมือนจะเป็นสปายเพราะว่ามีการจับผิดของคำพูด Not New York. But แต่ว่า You better check it out. ในควรจะ The เช็ค chief นะ and the president mysteriously dying, that ninja, too many มัน strange มีเรื่อง things แปลกๆ are เกิดขึ้นมาก happening. เกินไปอะนะ are you saying that Naomi ห might มายว่า be นาโอมิ behind จะ it? อยู่เป็นเบื้องหลังกัน I เหรอ don't know. ฉันไม่รู้หรอกนะ Either that, or she's working with the terrorists. เธออาจจะทำงานกับผู้ประกอบการร้ายก็ได้ If เป็ I นไปไม่ find ได้ out นะ anything, I'll call. ถ้าเกิดฉันเจออะไรเพิ่มจะโทรหานะ Be careful. แล้วก็จงระวังตัวไว้ โทรหาแคมเบลเลย Colonel, where's โนมิ Naomi? อยู่ไหน I'm right here, Snake. ฉันอยู่นี่ มีอะไรเหรอ ไม่มีอะไรจ้ะ Nothing. Forget it. Strange. แปลกจัง Snake, by now those terrorists have finished their launch preparations. Stop wasting time. นาโอมิจะเป็นพอบอสจริงเหรอวะเนี่ย หนาวเลชั่นจะใช้ได้ไหมนะ สวัสดีค่ะคุณวัตติคิว วันนี้ก็คือตั้งใจจะไลฟ์ให้จบต้องอะไรจัดการเกมนี้ให้จบนะคะ ก็เลย นิดนึง แข่งกับโป๊กอีกทีโหนี่กระดาษสีโฟเลชั่นผลแล้ว เซฟก่อน Mei Ling, how's เราเป็น Naomi? ไงมั่ง She's Hello, fine, I Chinika. guess. What's up? มีอะไรเหรอคะ ไม่มีอะไรจ้า What do you want, Snake? If you want to talk to Naomi, why don't you call her? Oh, it's nothing. Forget about it. Strange guy. เขางอนเลยนะเนี่ยคือจะคุยกับนาโอมิก็ไม่คุยกับนาโอมิสิมาคุยอะไรกับฉันแหมเป็นผู้ชายเสน่ห์แรงนี่บาปนะเนี่ยไม่มีอะไรเพิ่มน่ากลัวอะไรคิดว่าเจ๊จะจบได้ภายในคืนนี้ไหมคะโอ้อีกาเจอจ้ามองไม่เห็นนั่นไงอะไรน่ะจะรถถัง Welcome, Cossack. This is the end of the road for you. นี่เป็นจุดจบของแกแล้วเพื่อนสหาย Listen,
They นี่ agree. ไงพวกกาก็บอกว่า How ใช่ dare you kill my แก friend? กล้าดียังไงฆ่าเพื่อนฉัน Scavengers like most people think. การน่ะไม่ใช่พวกสัตว์กินเนื้อหรอกนะ Natural world, that which is no longer needed. Sometimes they even attack wounded foxes. You were the one in the M1 tank? Must have been a tight fit for a big boy like you. มา But that was no true battle. เอาชนะไงไม่ได้ปืนกล Ravens and I were testing to see what kind of man you were. The judgment is decided. The Ravens say you are a จะ true พวกอีกาบอกว่า warrior. แกเป็นสุดยอดนักรบ Am I hallucinating? ดิฉันเอ๊ะโดนสะกดจิตงั้นเหรอ I can't move. ขยับตัวไม่ได้ Has put the mark of death upon เจ้าอีกานะมันใส่เสียให้ความตายที่แก within your veins. Your ancestors too were raised on the barren plains of Mongolia. Inuit and Japanese are cousins to each other. We share many ancestors, you and I don't have any crows in my ฉัน family ไม่มี tree. ไก่ในครอบครัวเว้ย But indeed, ravens and snakes are not the best of friends. Nevertheless, you will make a worthy adversary. You live in Alaska too. You know of the World Eskimo Indian Olympics? Yeah, I know it. เรื่องอะไร Must be เนี่ย a real threat in the muck duck eating contest. Yes, you are right. But there is another event that I excel at. It is called the ear ดึง pull. หู It is an event where two opponents pull each other's ears while enduring the harsh cold. It tests แข่งดึงหูเนี่ย spiritual นะ as well as physical strength. You want to pull each other's มา ears? มาดึงหูกันเองกันเหรอ It's different, but the spirit is the same. Rejoice, Snake. Ours will be a glorious เป็น battle. หนึ่งในนักรบ This นะ is ฮะ glorious. บ้า It's เอ้ย just plain นี่ก็ killing. แค่การฆ่ากัน This is a sport. Well, we'll see if there is iron in your words. แล้วก็หนีใช้มิกีตาร์เหรอได้ ของถนัดอ้าว เอ้ามันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ ได้ยิงจากข้างหลังแม่งเลย ไม่ได้ฮะแต่มาให้เก็บเลยกันต้องอ้อมหลังสินะ เดี๋ยวเติมเลือดก่อนรอบนี้คิดว่าน่าอยากจะเอาชนะได้ทีเดียวนะคะ จะได้ไม่เสียเวลา มีร่างสองเลยนะนี่เป็นคนเลยเนาะต้องอ้อมหลัง เวกหลบกันเฮ้ยขึ้นข้างบนได้ด้วยเหรอ เอาดันเลี้ยวซะงั้น โอเคโอ้เกลียด
ที่มันยิงศพเราได้ด้วยนี่แหละเอาอยู่ไหนโดนด้วยสปิงเกอร์ก็ใช้ได้เหรอเนี่ยไม่เป็นไรติดเลชั่นไว้อยู่ต้องไปใกล้ๆมาเลยสินะโอ้บาดนะไกลๆเลยแล้วกันอ๋อแย่แล้วอยู่ไหนเนี่ยนี่ไงล่ะโถ่เอ้ยทำไมไม่ระเบิดตรงหน้ามันเล่าไอ้ตกไกลๆก็ตายด้วยดีกว่าโอ้โหคนจะเสียน้อยอะเนี่ยไกลๆกันเอ้ยไกลๆเลยแหละเอาให้โดน Just as the boss said, ตามที่บอสพูดเลย my existence การมีอยู่ของฉันมันไม่จำเป็นกับโลกนี้แล้ว world. But my body แต่ will ว่าร่าง not กาย remain ฉัน in ก็ยัง this จะอยู่ที่ place. นี่ My spirit and my flesh will become one with the ravens. In that way, I will return รู้สึก to ว่าแต่ละคนจะมีความแบบเหมือน The Wild Ranger เลยนะคะ ก็คือเป็นอีกาหมาป่า แล้วก็ตะกแตนนะ watching you. Understand? โอ้โห Snake, Next. take this เอา security security guard card. นี่ทำไมถึงให้อ่ะ Open that door. มันจะเปิดประตูให้ Why? ทำไมล่ะ You are a snake which was not created by แกคือเป็นงู nature. ที่ไม่ได้สร้างสรรค์ไม่ได้ธรรมชาติสร้างสรรค์ boss. แกและบอสอะมาจากอีกโลกนึง A world that I do not wish to know. โลกที่ฉันไม่อยากจะรู้จัก Go and do battle ไป with him. แล้วก็สู้กับเขา I'll be watching from ฉันอะ above. จะคอยดูจากเบื้องบน First, I'll give you a ฉัน hint. จะให้คำใบ้แก The นะ man who you saw die before your คน eyes ที่จะตายกับตรงหน้าแกน่ะ What is it? คนที่ตายตรงหน้าแกน่ะ
แต่ละคนตายเพราะนี่ไม่รู้เลย That was not the DARPA chief. อันนั้นน่ะมันไม่ใช่ดาวประชีพหรอกนะ It was Decoy Octopus, a Ow! member of Foxhound. เป็นหนึ่งในสมาชิก He Foxhound was a master of disguise. เป็นเจ้าแห่งการปลอมตัว He copied his subjects down to the blood. So he drained the chief's blood and took it into himself. But he wasn't able to deceive the Angel of Death. The Angel of Death. Angel of Death นาโอมิเหรอ But why go to so much trouble? เพราะมันเป็นวุ่นวาย Why นี่แหละ impersonate the chief? That is the end of my ไหน hint. ฉันบอกไปแค่นี้ You แหละ must solve the rest of the riddle แกต้องไขปริศนา yourself. ด้วยตัวเอง Snake, Snake in the natural world, there's no such thing as boundless slaughter. There's always an end to it. But you are different. What are you trying to say? The path you walk on has no end. มันก็เป็นขบวนการจูเลนเจอร์เลยอะ The step you take is paved with the corpses of your enemies. Their souls will haunt you forever. อย่างเขาจะหลอกหลอนเจ้าตลอดกาลแกจะอยู่ไม่อยากอยู่ไม่ได้อย่างสงบสุขฟังสักสี่สเน็กพี่เจ้าจะคอยจ้องมองแกอยู่ใครโทรมาเอ่ย Snake, it's ฉันเอง me, Master. It's about Naomi. เจอนาโอมินะ Turn your monitor off. What about Naomi? อ้าวบ้าเลย Colonel, is Naomi there? นาโอมิอยู่ที่นี่เปล่า No, she's away. เขาไม่อยู่แล้ว She's taking a short nap. ไปพักผ่อนแป๊บหนึ่งน่ะ So what is this about มี Naomi? อะไรเกี่ยวกับนาโอมิ Okay, maybe we'd better let the Colonel hear this ก็ too. ให้คุณโรเนลฟังด้วยไม่เป็นไร Go on, พูดเลย Master. Well, basically, Dr. Naomi Hunter is โดเนเตอร์ not ไม่ใช่ Dr. โดเนเตอ Naomi ร์ทันวีเลย Hunter at อ้าว all. What? I thought her story of her background sounded kind of fishy, so I checked it out. ไอ้เบื้องหลังธุรกิจตู่ๆก็เลยลองไป There is ตรว an จสอบดู actual Dr. Naomi Hunter, or I should say, there was one. เคยมีนาโอ But มิ she's ฮันเตอร์ not มา the ก่อน woman we แล้ว know. ก็ไม่ใช่ผู้หญิงที่ The รู้จัก real Naomi Hunter disappeared somewhere in the Middle East. คนตัวจริงมัน Our หายตัว Naomi ไป must have somehow obtained her identification papers. So then who is แล้ว she เธอเป็นใคร really? ล่ะ She must be some kind อาจ of จะเป็น ส spy. ปายก็ได้ Spy. สปายกันเหรอ Maybe she's been sent to sabotage this เธอเอา operation. มาปั่นป่วน Are you saying ภารกิจ she's ของ with เรา the terrorists? ผมก็เป็น I ผู้ don't ที่ want to believe it either. ผู้ก่อการร้ายเหรอ Working for Foxhound. So you think she had a part in the uprising? Or she could be working with some different group altogether. อาจจะทำงานคนอื่นก็ได้นะ Different group. คน It couldn't be. บ้านอ่ะ Place her under arrest. จับ What? เธอเร็ว She's betrayed us. เธอเนี่ย She เธออยู่ needs พ to วก be เรา arrested and interrogated to find out who she's ต้อง with. จับตัวเธอซะแล้วก็ If ดู she's ว่าเธอ one เป็น of มา their จากไหน spies, then we're in big trouble. What do you mean? Nothing. ถ้าเกิดเป็นสปาย Have ก็ you เราชิบ let หาย her in แน่ on เลย some kind of vital secret or something? หรือว่าให้เธอเข้าถึงความลับ Does สุด this ยอด have เนี่ยเหร anything อ to do with the mysterious deaths of the DARPA chief and the Arms Tech president? I ฉัน have ก็ no ไม่รู้ idea. Anyway, we cannot allow her to participate any further in this mission. Wait a minute. ให้เธอร่วมภาร Without กิจ her, ไม่ we ได้แล้ว can't complete this mission. I knew it. You're hiding something. Give me some time. I'll try to get it out of her. Hurry then. We've got to figure out who she is and what she's doing แต่ here. โคโรเนลบอกถ้าเกิดไม่มีนาโอมิก็ทำภารกิจนี้ไม่สำเร็จนะคะ Give me some ขอให้ time. เวลาฉันหน่อยนะ I don't have any time left for you. ฉันไม่มีเวลาให้คุณแล้ว เกิดอะไรขึ้นกันแน่วนๆหาของกันนะคะอยากได้ยาเพิ่มจังเลย ตอนท้ายๆตายเยอะไปตอนท้ายๆคือเสียเลือดเยอะไปหน่อย อย่าจ้าอย่าอืมเลยว่าเจ็บแล้ว
ริงๆเราควรจะเดินไปด้วยแล้วก็มองข้างหน้าไปได้ด้วยนะคะเอาละ to the next level Naomi wasn't acting strangely or anything? No, I just can't believe that Naomi is an enemy spy. I refuse to accept that. I don't want to believe it either, but... Don't say it, Snake. โอ้โห นี่คือเรื่องเขาเป็นสายลับนี่คือแบบทุกคนรู้กันหมดแล้วเหรอโอเคไปกันต่อเลยอะไรกันวะเนี่ยโอ้โหโอ้แม่เจ้าอะไรวะเนี่ยเปลืองหน่อยแต่ได้ของก็ไม่แย่นะนาวินี่สินะเมทัลเกียร์ในที่สุดก็ได้มาเจอมันแล้วลงน้ำไม่ได้เหรอก็ไม่ได้จมน้ำนี่นะอ้าวรู้สึกเหมือนกับหลุดนะคะแป๊บหนึ่งทำไมหลุดบ่อยจังมาแล้วค่ะสักครู่นึงนะคะมาไหมโอเคมันเป็นพิษเหรอหน้ากากเลยช่วยได้ไหมนะลองแอบคุยสิ Snake, if it's about Naomi, I'm looking into the ขอ matter เวลา right หน่อย now. จ้า Give me a... อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับอีนามิ That stuff that is flowing in those ditches on the first floor must be radioactive nuclear wastewater. You better stay away ห้าม from ลง it. น้ำสิ You นะ are already exposed enough just by being in that area. โอเคห้ามลงน้ำก็ไม่ลงมันเป็นน้ำที่แบบได้มีสารนิวเคลียร์นะคะแต่สมมติต้องลงไม่ช้าก็เร็วแฮะ Snake ฉันเอง What's wrong? มีอะไรเหรอ Did you find a good place to hide? มีที่เลยดียัง Thanks to the stealth gear. It looks like they finished getting metal gear ready. มัน How do you know that? เตรียมพร้อมเมทัลเกียร์เรียบร้อยแล้วฉันได้ยินพวกมันคุยกันแล้วนายอยู่ Right in front of อยู่ metal ตรงหน้า gear. เมทัลเกียร์ได้แหละ Strange. แต่น่าจะมันแปลก What ๆนะ is? There's nobody ไม่ here. มีใครอยู่เล No ย guards. ไม่มี Nobody ยาม patrolling. It's too มัน quiet. เงียบเกินไป Maybe because they're all ready. They said they even input the PAL codes.
What should I do? ให้ทำไง All we อ่ะ can do is use the override system that President Baker told you about. But I've only got one of the 3 keys, and besides that, like Ocelot said, there's some trick to using the keys. Leave it to me. You got some kind of plan? Well, I'm in the computer room right now. I'm trying to access Baker's private files. Baker's files? Don't you need a password? Of course, but there are ways. Are you a ข้อมูล hacker? แกเป็นแฮกเกอร์เหรอ That describes me pretty well. Does it look like you can get in? I don't know yet. I'll give it a try. I'm counting on you. ก็ต้องช่วยกันเลยนะแต่ไม่มีใครอยู่เลยอ่ะทุกคนหายกันไปหมดก็ดูแปลกๆจริงไหมSnake, it's อา me เช่นเอง again. How's it เป็นไง going? บ้าง Not ก็ไม่ bad. แย่นะ I just got past his 3rd security level. He was a pretty careful guy. Do you think you'll break in จะ soon? ทะลุได้ไหม I never met a system I couldn't bust into. Okay, keep ลอง trying. ต่อไปไม่เจอใครจริงๆอะเนี่ยโอ้โหมีแต่ของให้เก็บหรือนี่จะเข้าสู่หนึ่งในโค้งสุดท้ายแล้วฝั่งนั้นไปไหนได้มั้งคือไปที่เครื่องไปทั้งเกียร์แล้วเป็นไงบ้างทุกคน Snake, I จะ did ทำสำเร็จ You got past security? bingo. Great. So what do you เราต้อง got? ทำอะไร I บ้าง accessed the confidential Metal Gear file. เข้า So แฟ้ม what ลับของ about ไป the ทั้ง PAL เกียร์ได้ override system that Baker talked about? I haven't found it yet. That's what I need to ต้อง know. มีอะไรที่ต้อง But รู้บ้าง Snake, I found something ที่อย่างอื่น else. นะ อ้าว What? The secret behind the new nuclear ควา weapon. มลับเบื้องหลัง Just อา as วุธ I นิวเคลียร์ thought, the nuclear warhead is designed to be fired from the railgun like a projectile. It doesn't use fuel, so it isn't considered a missile. That way it can get around all sorts of international treaties. Pretty sneaky. Yes, but effective. And that's not even the scariest thing about this weapon. Oh, I can't wait to hear this. ความ It's น่ากลัว a stealth weapon. มันเป็นอาวุธล่องหนอย่างนั้นเหรอ Won't show up on radar? Yeah. The truth is, they've been working on a stealth missile since the late 70s. Why weren't they able to develop one until now? Because of the missile rocket propulsion system, it would be picked up by enemy satellites. Oh yeah, that makes sense. But unlike a missile, the railgun doesn't burn any propellant, so it can't be detected by any อ่า current ballistic ถ้าเกิด missile ใช้รูปเรียวกัน detection มัน systems. จะ An ไม่ได้ invisible เป็นฐาน nuclear พุ่งๆทำให้ warhead. เป็นแบบ Totally ทางตัวได้ impossible นะ to คะ intercept. And on top of that, it's got a surface-piercing warhead designed to penetrate hardened underground bases. Yeah, we learned that lesson in the Gulf War. This thing could mean the end of the world. นี่คือแบบโลกชิบหายได้มาสุดยอดอาวุธ From a political point of view, it avoids the problem of nuclear reduction and nuclear inspections. Colonel, is this true? Are you ฟังอยู่หรือ listening? เปล่า I'm listening. ทุกอย่างเป็นเพราะว่ารัฐบาลทั้งนั้นเลยเหรอ Signing เนี่ย of the START 3 treaty and cause a huge international incident. Yeah, it would be nasty. The United States would be denounced by the UN. It could even bring the president down. Did you know this, Colonel? I'm sorry. โอ้ยได้พอรู้ทุกอย่างเลย I won't make any excuses. Snake, listen to me. This new nuclear weapon, it's never actually been ไอ้ tested. เจ้าอาวุธเนี้ยมันยังไม่เคยทดสอบ ไม่เคยใช้จริง You mean they ran a computer model? Yeah, that's why they were conducting this exercise. They needed to get actual experimental data to back up the simulation. What were the results of the exercise? It looks like it went better than they hoped for, but I can't find the data anywhere on this ก็หา network. ข้อมูลเกี่ยว You'd กับการ think ทด the ลอง data ของ as ตัวนี้ important นะ as คะ that would be ผ่าน carefully ระบบ recorded. It was. President Baker gave me an optical disc with all of the test data. What?
You still have it? No, Ocelot took it from me. The terrorists have replaced the dummy warhead with a real warhead. Once they input the detonation codes, they should be ready to launch. So you think they can do it? Well, the dummy warhead was designed to be identical to the real thing, so I think so. Did you find out how to override it yet? รู้วิธีควบ Not คุมมัน yet. แทนไหม It must be in a separate file. ต้องหา Right ต่อ now, นะ I'm คะ looking through all of Baker's personal files. We're counting on you. โอ้โห แล้วมันจะข้ามไปไม่ได้ไปอีกฝั่งนึงอ้าวไหนบอกไม่มีคนไง ใครบอกไม่มีคนวะขี้ตัวเบ๋ๆมาก ได้ยังตะคอน Did you find it? หาเจอไหม I haven't found out about the override system yet, but I found Baker's ulterior motive. He's just looking to get rich, isn't he? Well, that's part of it. Arms Tech is in much worse financial trouble than I thought. I know they lost their bid to make the next generation fighter jet. That plus the reduction in SDI spending. It looks like there was even some talk of a hostile takeover. Everything was riding on this project, I guess. And it looks like we were paying ก็ a คือ lot แผน of การ bribe ที่ money บริ to ษัท the ที่ทำก็คือ Dutch. เรื่องเงินด้วยมันดู Bribe เรามัน money, เซ็น huh? Yeah, and Baker was a big proponent of the nuclear deterrent theory. I see. So anyway, what about the override? Just give me a little bit ยังหา longer. ไม่เจอนะคะแต่ทำให้ดูเนื้อเรื่องได้มากขึ้น ต้องกระโดดไปเหมือนกันโอ้โหแต่พอแบบ ไม่มีแผนที่ก็ยากเหมือนกันนะคะเนี่ย โหลดเยอะมาก โอสลอต Okay, I've entered the PAL codes and disengaged the safety device. We can launch anytime. สามารถยิง There's still no response from Washington. ยังไม่มีสัญญาณจากวอ It ชิง looks ตัน like เล we'll ย have to show them that we mean business. ต้องให้รู้ว่าเราเอาจ Should ริ I ง set it for Cherniton, Russia? จะในที่รัสเซียไหม There's been a change. The new target is Lopnor, China. Why, boss? ทำไมล่ะบอส I'm sure neither you nor Mr. Golukovich would really like to see a nuclear bomb dropped on your motherland, right? Liquid. But why? There's nothing there. นี่คือยังไม่ตายเหรอเนี่ย It's a nuclear test site. A nuclear test site? If we nuke a major population center, the game's over. But a nuclear explosion at a test site can still be concealed from the public. Meanwhile, Washington will be worried about the retaliatory strike from China. แผนสูงมาก Probably mean top secret talks between both countries' leaders. Of course. And in the process, the president will be forced to divulge the existence of a new and highly destabilizing nuclear weapon to the Chinese. What do you think that will do to the US's reputation? Or the president's? And with the CTBT, that means that China and India. I see. Yes. When the other countries hear about this new weapon, they'll all want to contact us. Washington won't be very happy when we start selling their own system to the highest bidders. Yes, the president will break. He will give in to our demands. Big boss's DNA and $1 billion. $1 billion? That money will be used to cure our genome soldiers as well, ต้อง and การ also including the DNA Fox Big dye Boss vaccine in our เพื่อไปสร้าง demands. จีโนมโซเจอร์เหรอเนี่ย It killed Octopus and the Arms Tech president. So it's true that it affects older people first. Mantis might not have been affected because he wore a mask. Wolf wasn't infected either, perhaps due to those tranquilizers she always took. Something to do with the adrenaline level in the blood. Or maybe it's just because this Fox dye was still experimental and they haven't worked out all the bugs yet. คือเข้าใจนะคะ แต่ว่าแบบแปลไม่ถูก แย่ Have จั you ง heard from your friend, Colonel Sergei Golukovich, at the Spetsnaz? He still has doubts about the ability of Metal Gear,
He said we can talk after Metal Gear's test launch is successful. He's a very prudent man. There's nothing to worry about. The Colonel wants Metal Gear and a new nuclear weapon so bad he can taste it. If Russia wants to regain its position as a military superpower, they need to reinforce their nuclear arsenal. They need a nuclear weapon that can't be intercepted. สุดยอดคือคนที่ไม่สามารถหยุดได้นะคะเพราะมันเป็นแบบสเตลด้วยแล้วก็ฐานก็ไม่สามารถตรวจพบได้ที่ผ่านเรดาร์ military power with nuclear weapons. Galukovich, he's no warrior. He's a politician. But he's the one who gave us the Hind and most of our other heavy firepower. He's got over 1,000 soldiers under his command. If we join forces, we could put up quite a resistance here. Since Mantis died, the Genome Soldiers' brainwashing has started to wear off. I'm worried about the men's morale. An alliance with the Russians would boost that as well. Do you say? We're not going anywhere. We're going to dig in here. We could still escape. We've got the most powerful weapon ever made, and we're about to ally with Galukovich's forces. Are you going to fight the whole world? And what's wrong with that? We can launch a nuclear warhead at any target on this planet. A nuclear warhead invisible to radar. And on top of that, this base is full of spare nuclear warheads. Once we get the DNA and the money, the world will be ours. What about your promise to Colonel Galukovich? I have no interest in the revival of Mother Russia. You're not thinking of reviving Big Boss's dream. From today, call this place Outer Heaven. โอ้โหไม่เอาสัสๆ Outer Heaven ความฝันของ Big Boss. You're not worried about the PAL being overridden. If the code is in it again, it'll be deactivated. No need to worry. จะไม่ต้องห่วงเรื่อง override. President are both dead. เพราะถึงแบบประชิดทั้งอะไรแล้วก็ system works? You interrogated him, don't you know? He didn't have any keys on him. Good. Then no one can stop ไม่มีใครสามารถอยู่บนเครื่องเกียร์ได้ By the way, what should we do with that woman? แล้วก็อีทำเงี้ยผู้หญิงนั่นนะ to kill her? Let her live. She's Campbell's niece, and Snake cares for her. We'll keep her as our ace in the hole. Meryl. ยังไม่ตายด้วยเมอริลยังมีชีวิตอยู่ Snake, I นี่ found Baker's เจอ top ท็อป secret ซีเครต file. แล้ว Great job. ยอดเยี่ยม How's it มาก going there? เป็นไงมั่ง They finished inputting the PAL codes. มันใส่พาวโค้ดเรียบร้อยแล้วแล้วจะ Okay. กดยกเลิกมันยังไง The override system that the president was talking about. It can also be used to input the detonation codes. You see, if you insert the keys when the warhead is active, you deactivate it. And if you insert them when it's inactive, it becomes activated. And you can only use the keys once. ต้องใช้ตอนที่มันทำงานเนี่ยเหรอ Yeah, you better get started. We don't have much time. ต้องรีบซะแล้ว But it takes 3 keys, right? ต้องเพิ่งฝากกุญแจดิมีอันเดียวเอง Hold on a minute. You see, that's the trick. You already have all นายมี 3 ครบแล้ว What are you talking พูดถึง about? อะไรน่ะ The card key is made of a shape memory alloy. Shape memory alloy. Yes, it's a material that changes shape at different temperatures. The key is made out of it. This card key? Yeah, the card key changes shape at different temperatures. So this key is actually 3 keys in 1. อ๋อ Clever. มันสามารถเปลี่ยนรูปร่าง You เป็น see the input terminals in the center of the control room? I see them. Those 3 laptop terminals are for the emergency input. There should be a symbol on each screen. Each symbol corresponds to a different key. Input the keys in order from left to right. The left one's for the room temperature key. See the symbol? Next to that goes the low temperature key. The one on the right is the high temperature key. Okay, I แล้ว got จะ it. ทำให้มันเย็นมันร้อน First, ยัง I ไงวะ change เนี่ย the shape of the card, and then I input them in order, right? That's right. All you do is insert the card keys. After you insert the key into the module, a hard disk reads the information contained on it. Once you've finished with all 3 terminals, the code input process is complete. But here's the thing. You can only use the key 3 times. It's an emergency system. It's only meant to be used once. อ้าวโอ้โหตาเอ๋เลยตรงนั้นเหรอโอ้กุญแจ The key fell in the drainage ditch. Snake!
This is bulletproof glass. อันนี้เป็น There's no way in. I'll enjoy watching you die. แต่ว่าต้องไปกุญแจก่อน Snake, you've got to get that key. ก็ต้องโดดลงไปเลยเนี่ยขาใช่ไงบ้าเอ้ยหลบฉันหลบอยู่นะไปละไม่เอาดีกว่าขึ้นไปไงข้างหลังก็น่าได้อยู่มั้งโอ้โหต้องลงไปตั้งไกลเพื่อไปเอากุญแจเดี๋ยวไว้ก่อนมันกระโดดตู้ไปเลยไม่ได้เหรอต้องเดินวนรอบไอ้นี่รอบหนึ่งเลยเหรอตกอยู่แถวนี้นะโอเคกุญแจอยู่ไหนอะเฮ้ยดำน้ำหาไม่เจอไม่ควรจะอยู่ฝั่งนี้นะกระเด็นกระเด็นกระดอนกระดอนมาขนาดนั้นเฮ้ยทำไมหาไม่เจอคือจะมีของตกอยู่ในนี้เยอะเกินไปแล้วมั้งเจอแล้วโอเคขึ้นไปใหม่อะไรกันวะเนี่ยจะเป็นการขึ้นแบบอ้อมโลกพิภพด้วยนะคะบิ๊กบอส DNA ก็คือน่าจะเป็น DNA ที่คล้ายๆกับของสเน็กละมั้งเจ๊ดาวเอาอันนะเดี๋ยว
ยวต้องเจอโอเซลอตอีกทีนึงกับลิควิดสเนปเอาของแล้วมันคงไม่น่ารีสปอนเร็วฝั่งนู้นน่าจะมีคนถือปืนอยู่บางถลุมต้องขึ้นข้างบนก่อนนะคะก็ขึ้นโอเคแล้วเป็นใส่กุญแจไงอ่ะเพราะเกิดมันมีเซลอดกับบอสอยู่อ่ะดับของเลยสิต้องเข้าไปใหม่โอเคเจ๊อยู่เข้าห้องไหมคะอันนี้อุณหภูมิห้องง่ายๆThat takes care of PAL code number 1. Now PAL number 2 ต้องให้มัน brings แข็ง the เหรอ key. มีวิธีที่ดีกว่านี้ไหมคะนอกจากการกลับไปตรงนั้นเนี่ยขึ้นไปข้างบนได้ไหมเนี่ยอ๋อนี่ก็ห้องโอเคไม่ซ่อนแล้วคือความไม่มีเขาเรียกนะคะ ความไม่มีฟาสต์ทราเวลก็เหนื่อยเหมือนกันนะผมก็คือต้องเดินย้อนกลับไปตรงที่มันหนาวตรงหนาวก็ตรงห
เจอกับฟ็อกซ์นะคะแต่คราวนี้ถ้าเกิดฟาสต์ทราเวลก็มีแค่นี่อะไรเองถูสโนว์ฟิลนี่ไงเฟลวอร์เฮดต้องกลับไปไกลมากโอเคฉากหนึ่งเลยแหละแล้วโคชันเพราะไม่ต้องทำเยอะเนาะนี่ไงตัวนี้ควรจะเย็นนะจริงๆตรงนี้ไม่มีกล่องสักใบเลยเหรอที่ทำให้กลับมาถึงที่นี่ได้อย่างสบายใจอะไรอย่างนั้นเนี่ยคนจะหนาวแล้วไงหนาวแล้วโหมันต้องย้อนกลับไปจริงๆเหรอเฮ้ยไม่ต้องย้อนกลับไปกลับมาจริงๆเหรอแบบไม่มีฟ้าทาวเวลที่มันดีกว่านี้เลยเหรอคะถามจริงต้องขึ้นอีกชั้นหนึ่งอันนี้มันยาวชั้นเดียวเลยโอเคไม่ใช่เอาเลชั่นหน่อยแล้วกันฉันรู้ว่าแกโหลดดิ้งดาร์กชาร์กอยู่
ควรจะแช่แข็งตั้งแต่ตรงนี้ได้แล้วไงเพราะมันเย็นขนาดนี้ขออนุญาตนะคะชักเริ่มคิดแล้วจะเปิดบทสรุปดีวะเนี่ยมันก็สนุกดีนะคะที่แบบคอยไขปริศนาที่แบบตัวเองไม่รู้มันรู้สึกเท่สุดๆเลยนะเวลาที่ไขได้เนี่ยไม่เป็นไรแต่ยังไม่เปิดบทสรุปยังไม่เปิดบทสรุปยังไม่เปิดบทสรุปฉันจะยังไม่เปิดบทสรุปโอเคต้องค่อยๆคลานค่อยๆคลานคิดว่าวันนี้จะจบได้ไหมคะอีก3 ชั่วโมงโอเคโอ้คือบอสจะ1 ชั่วโมงอ่านเรื่อง2 ชั่วโมงแล้วก็หลงทางอีก2 ชั่วโมงนะคะการนานมากแล้วจะโหลดฉากนานเกิดอะไรขึ้นโอ้ไม่มันเริ่มตรงไหนวะเนี่ยเชี่ยตกลาวาตายโอเคไม่ไกลมากโอเคที่นี่เลยหนาวเย็นเยือกเดินไปเลยว่ามีปิ้งย่าง
มีไอเทมไม่ทันแล้วหมอบดูเหรอคะยังเป็นสีเหลืองอยู่เลยคานก็ที่เจนนึกออกก็คืออันเนี้ยอยู่เย็นๆแต่มันต้องผ่านร้อนๆเมื่อกี้มันจะต้องรีบเข้าใช่ไหมเจ๊เข้าใจผิดเลชั่นมันยังแข็งได้เลยมันเอาไปหมกหิมะนี้ได้ไหมนะคะอันนี้คือมันต้องเป็นสีสีฟ้าแบบตัวWจำได้อยู่หรือเจ๊เข้าใจผิดคะใช่ไหมวิธีฟาสต์ทราเวลเจ๊เข้าใจผิดเขาบอกว่าให้หรือต้องอยู่นอกรถตอนนี้เราอยู่สโนว์ฟิลด์นี่หว่ายังไม่เปลี่ยนสีเลยโทรถามเด็กกอบอ่ะอนุญาตให้เจเซิร์ชไหมคะนี่คือความคิดของเจแล้วนะFrozen Card Key Frozen Card Key Metal Gear Solid
โอ้โหสรุปว่าเขาต้องไปถึงไอ้ตรงศพตรงนั้นว่ะเจ๊ก็เดินมาไกลเชียโอ้โหเสียเวลาใช่ไหมโอ้ข้ามประตูอีกทางซ้ายนะคะขี้เกียจแล้วออกไปข้างล่างก่อนแต่ว่าไอตอนที่อุ่นการ์ดเราต้องมาที่ตรงนี้แน่เลยค่ะตลกอ่ะวิธีแช่เย็นคือไปใกล้ๆศพของตลกมากHow to freeze ต้องลงไปอีกชั้นหนึ่งนะคะเกมบ้าอะไรเนี่ยคือชมนะไอ้นี่คือคำพูดชมนะคะชั้นแล้วก็เช้าโอเคhot temperature ถึงอีกาแล้วแล้วก็พอโซคอมวันนี้จะได้จบไหมเนี่ยแต่เซ็งอะในการที่แบบเล่นแบบนี้มาตั้งนานแล้วก็เสียใจอยู่หน่อยๆนะคะที่ต้องอาศัยอะไรอย่างนี้โอเคตรงที่
เขาบอกว่าให้ ต้องอยู่นานๆนะคะ2 นาทีเลยเหรอ โอ้ นี่ไงเจ๊เข้าใจถูกแล้วนะคะ แต่ว่าผิดที่เฉยว่าเสียดายเข้าใจถูกแต่ผิดที่มันมีวิธีตรงนี้แบบไม่ใช้ไหมเนี่ยโอเคแล้วก็ต้องให้ไวด้วยเดี๋ยวการ์ดจะเย็นสักเดี๋ยวการ์ดจะอุ่นซะก่อนขึ้นมาได้เลยดีกว่าโอเคตอนนี้เราได้การ์ดเย็นแล้วนะคะลงมามันน่าจะมีศัตรูอยู่มันก็สปอนตลอดเวลาเลยไม่มาให้รอบนี้ไปเลยโพคีสีแดงสีฟ้าOkay, there goes pal code number 2. Okay. Next comes pal number 3. Warm the key. อุ่นให้ร้อนนะคะมาก็ไปอยู่ตรงร้อนๆเมื่อกี้อันนี้ได้อยู่โอ้โหเจ๋งว่ะชมตัวเองจะได้สบายใจนะคะจริงๆอ่ะมันอยู่ตรงไหนก็ควรจะเย็นได้นะแต่กลายเป็นว่ามันต้องเป็นที่เฉพาะเจาะจงรู้สึกตลกหน่อยคืออยู่ตรงข้างนอกสโนว์ฟิลก็ควรจะเย็นได้สิอะไรอย่างนั้นนะเป็นเกมที่ซับซ้อนเหลือเกินเดี๋ยวไม่ใช่ลงลาวานะเขาไม่ได้ลงลาวาไปไม่ไกลก็ขึ้นข้างบนนิดหน่อย
บอกว่าตรงนี้ถ้าเกิดอยู่นานๆจะกลายเป็นการ์ดเย็นด้วยแหละมีศัตรูซะงั้นหรืออีกาวะที่ตลกคือแบบถ้าเกิดเจ๊เป็นผู้ร้ายที่อยู่ในห้องเมื่อกี้คือแบบไม่ได้ปิดไปไหนก็คือจะยิงให้ตายเลยอะไรอย่างนั้นนะคะมันตลกมากเอาเถอะมันเพื่อให้เกมมันไปรอดนะชาร์ป12ได้อยู่คือชาร์ปเกมนี่สำคัญมากเลยนะคะไม่มีนี่แย่เลยคิดว่าคืนนี้น่าจะถึงตรงไคลแม็กซ์ได้นะอ้าว Snake, it's John about Naomi. Naomi Hunter. Then you should talk to the Colonel. He's looking into it. ไปคุยกับโคโร Turn เนล your ไป monitor off. ปิดมอนิเตอร์ซะ Okay, it's off. No one else can hear us. Go ahead. ไม่มีใครได้ยินแล้ว Sorry, but I didn't want the Colonel to hear. เขาไม่อยาก Okay, ให้โคโรเนล so ได้ what's ยิน up? I've got a good friend in the Pentagon. มีเพื่อนที่เพนทากอน He's the one who told me about it. เป็น It คนบอก looks เกี่ยว like กับ the ว่า DIA recently developed a new type of assassination weapon. พัฒนาอาวุธนักฆ่าใหม่อาวุธ Snake, อา have วุธ you รอบ ever ฆ่า heard ให of ม่ something นี่ไง called Fox Fox Die Die? เพิ่งได้ยินเอง No. Fox Die. Liquid and the others were talking about it. Yeah, it's some kind of virus that โอ้เป็นไวรัส targets ที่ specific people. เจาะเฉพาะฆ่าเจาะจงคนได้ก็เหรอ What are you trying to say? It's too มัน similar. เหมือนกัน What is? ชับ The ชับ cause of เนี่ย death. ดับเบิลชีฟ Didn't the Arms Tech president and the DARPA chief, I mean decoy octopus, die of something that looked like a heart attack? ตายเหมือนกับหัวใจวายตายใช่ไหม Well, apparently Fox Die kills its victims by simulating a heart attack. ฟ็อกซ์ไดจะสามารถฆ่าคนแบบให้เหมือนหัวใจ You're วายตาย telling me that Naomi was behind it? โจนโอมิอยู่เบื้องหลังมั้งเหรอ Try to remember. Did Naomi give you some kind of injection? The nanomachines. ก็ฉีดเดี๋ยวไม่กิน She ใส่ was in the best position to have done it, but I don't know what her motive was. Does the Colonel know? I'm not sure. But he still hasn't questioned her. Okay, I'll ask him myself. Colonel, what's new with the Naomi situation? ตอนนี้เราเป็น I ไงบ้าง just placed Naomi under arrest. จับตัวโนมิไว้แล้ว She was sending coded messages towards the Alaskan base. I didn't want to believe it, but she must be working with the เธอต้อง terrorists. เป็นผู้เดียวกับเทอร์ริสต์เนี่ยชัวร์เหรอครับ Afraid so. She's being interrogated now. What kind of interrogation? Well, I'd like to avoid the rough stuff, but we don't even have any sodium pentothal here. Call me if you find out anything. So it's true, ใช่ไหม isn't ล่ะ it? ว่า Naomi, เป็นสาย I ลับ can't believe it. ไม่อยากจะ That เชื่อเลย means the Fox Die vaccine must be around somewhere. Listen, I've got bigger things to worry about. But Snake, you might be infected too. ไหนจะติดเชื้อฟ็อกซ์ไดด้วยนะ Is leave it up to the Colonel. โอ้โห เราจะตายไหมเนี่ย ตายตอนจบ ของสปอนตลอดเวลานี่แหละ เริ่มรู้แล้ว แต่ที่แย่คือมันไม่สามารถคว้างตอนที่กำลังคลานได้นี่แหละ ไปอยู่ห้องร้อนๆกันแล้วนะคะ อ
กับใบลิงที่เขาว่าไง What can I do for you, Snake? ไม่พูดถึงเรื่องนาโอมิเลยเหรอ Talk to you later, Snake. โอเคเกมหลุดอีกแล้วเหรอแป๊บนึงนะคะมาละทำไมไม่มาโอเคเราใช้การนี้อยู่แล้วเนาะที่ร้อนๆหรือยังที่ร้อนๆแล้วได้โซ่ความกระสุนเพิ่มโอเคร้อนไหมร้อนพอไหมห้องนี้ร้อนพอไหมนะโอเคเราอยู่ในห้องนี้นะคะเขาบอกประมาณ 1-2 นาทีเป็นสีแดงแล้วต้องรีบแล้วแล้วก็ต้องรีบไปเดี๋ยวกลายเป็นน้ำแข็งอีกนะคะนี่พี่รีบแล้วเหรอโอเคมันน่าจะร้อนอยู่สักพักแหละจะถูกไวรัสทำลายไหมเนี่ยโอเครีบไปตอนนี้ไม่ทันเกียร์สลิดล่าสุดมันถึงภาค 10หรือเปล่านะคะเขาบอกภาคล่าสุดก็คือคุณโคจิมะไม่ได้มีส่วนร่วมเลยหรือเปล่านะหรือเป็นส่วนร่วมภาคสุดท้ายเลยประมาณนี้หรือเปล่าใครเป็นแฟนคลับก็ต้องนิดนึงอะเนาะไม่ทันเกียร์สลิดนี่ก็ Solid Snake นะคะแล้วก็ Liquid Snake ยังไม่เจอบิ๊กบอสเลยโอ้ยคิดว่าน่าจะจบนะเพราะว่าเจอไปทั้งเกียร์แล้วนี่นะ Snake, can you hear me? It's Naomi. Naomi. What the hell? เกิดอะไรขึ้นเนี่ย Campbell and the others are busy right now. I'm on a different codec. Naomi, is what the จริง colonel ไหม says ที่ true? โคลเนลพูดอ่ะ Yes. ใช่ But not everything I said was a เห็น lie. ทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดไม่ใช่คำโกหกนะเธอเป็นใคร I don't know myself. ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน I don't know my real name or even what my parents ฉันไม่รู้ look ชื่อจริง like. ของฉันแล้วก็พ่อแม่ I ที่แท้ bought จริ all ง my identification. But my reason for getting into genetics was true. Because you want to know yourself, right? That's right. I want to know where ฉัน I อยากจะรู้ came ฉันมาจาก from. ไหนอายุของ My ฉัน age, my race, anything. Naomi. I was found in Rhodesia sometime in the 80s. A dirty little orphan. Rhodesia?
What's now known as Zimbabwe? Yes. ซิมบับเวเหรอเนี่ย Rhodesia was owned by England until 1965, and there were lots of Indian laborers around. That's probably where I got my skin color from, but I'm not even sure about that. Naomi, you're too worried about the past. กังวล Isn't เกี่ยว it กับอ enough ดีต to มากเกิน understand ไป who you นะ are now? มันไม่ใช่เธอ Understand who I am now? Why should I? No one else tries to understand me. I was alone for so ฉันน่ะอยู่ long ยังโดดอยู่มาตั้ง until นาน I แสน met นา my น big brother and him. แล้วฉันก็เจอพี่ชายแล้วก็เขา Yes, Frank Yeager. What? He was a young soldier when he picked me up near the Zambezi River. I was half dead from starvation, and he shared his rations with me. Yes, แฟรงค์เจเกอร์ Frank Yeager. The man who you destroyed was my brother and my คนที่คุณ only ทำ family. ลายไป เป็นเพียงพี่ชายและครอบครัวคนเดียวของฉัน Gray Fox? เกรย์ฟ็อกซ์ We survived that hell together, Frank and I. He protected me. เขาคอยปกป้องฉัน He's my one connection. เขาเป็นเยื่อใยเพียงสิ่งเดียวของ The ฉัน only connection I have to my past. And he brought you back to แต่เขา America. พาเธอมาที่อเมริกาเหรอ ไม่ I ใช่ was in Mozambique when he came. Who is he? เขาคือใครเนี่ย You mean Big หรือ Boss? บิ๊กบอสกันเหรอ Yes. He brought us to this land of freedom. เขาเป็นคนพาเรามาที่ดินแดนที่อเมริกาแห่งนี้ And then he and my brother went back to Africa to continue the war. And that's when it happened. You killed my benefactor and sent my brother home a cripple. I vowed revenge and joined Foxhound. ก็คือ I knew it was my best chance สเน็ก to meet you, and I ฆ่าทั้งพี่ prayed ชาย for แล้ว the ก็ day บิ๊ that ก I บอส would. ไปนะคะ So, were your prayers ก็ answered? คือต้องการมาแก้แค้น Yes. I waited 2 long years. To kill me? รอมาตั้ง Is 2 that all ปี you เธ cared อฆ่า about? ฉัน Yes. เธอฝังแค่นั้นเหรอ That's right. ใช่ 2 years. 2 ปี You were all I thought about for 2 long years. Like some kind of twisted obsession. Do you still hate me? เธอยังเกลียดฉันอยู่หรือเปล่า Not exactly. ก็ไม่หรอกนะ I was partly wrong about ฉัน you. เข้าใจผิดเกี่ยวกับคุ What ณ about Liquid and the others? แล้วนี่คือ I'll have my revenge on them too. ฉันก็จะแก้แค้นทุกมันเหมือนกัน Naomi, you didn't kill that doctor too, did you? เธอไม่ได้ The ฆ่า one ด็อก that เตอร์ used นั่น Gray ใช่ไหม Fox for his genome experiments? Dr. Clark? No. That was my brother. อันนั้นพี่ชายเป็นคนฆ่าเองจ้ะ Afterwards, I covered it up and helped him hide out. So that ninja, นินจาก็คือเกรย์ฟ็อกซ์คือเย he's เกอร์ come เหรอ here to kill me? เขามาเพื่อฆ่า I ฉัน don't เนี่ย think เหรอ so. I think he just came here to fight you. I wasn't sure before, but now I think I understand. A final battle with you. That's all he lives for. I'm sure of it. Fox, no. Naomi, tell me บอกฉันได้ something. ไหมโนมิ About Fox เกี่ยว Die. กับว่าฟ็อกได้เหรอ Fox Die is a type of retrovirus that targets and kills only specific people. ฆ่าแบบ First, ค it นเฉพาะ infects เจาะ the จง macrophages in the victim's body. Fox Die contains smart enzymes created through protein engineering. They're programmed to respond to specific genetic patterns in the cells. Those enzymes recognize the target's DNA? Right. They respond by becoming active and using the macrophages. They begin ยากจัง creating TNF epsilon. Huh? It's a type of cytokine, a peptide which causes cells to die. The TNF epsilon is carried along the bloodstream to the อันนี้ heart ไม่ทัน where แล้ว they นี่ทัน attach แล้ to ว the TNF เรื่องการทำงาน receptors เขา in ก็ the บอกว่า heart เป็นเชื้อโรค cells. ที่ไม่ตายแล้วกันนะคะ And then they cause a heart attack? ทำให้ The เกิด heart หัว cells ใจ suffer a shock and วายงั้น undergo เลย extreme apoptosis. Then, the victim dies. Apoptosis? You mean the heart cells commit suicide? Naomi, มันคิดไว้กับฉันหรือเปล่า you must have programmed that thing to kill me too, right? เธอตั้งใจจะฆ่าฉันด้วยใช่ไหม Do I still have time? ฉันยังมีเวลาอยู่หรือเปล่า Naomi, I don't blame you for ฉันไม่ wanting ว่า me หรอกนะ dead. ที่เธออยากให้ฉัน But ตาย I เนี่ย can't go yet. แต่ฉัน I จะ still ตาย have ไม่ a ได้ job ฉั to นยังมี do. งานที่ต้องท Listen, Snake. ำฟังนะสเน็ก I'm not the one who made the decision to use Fox ฉันเป็นคน Die. ที่ตัดสินว่าจะใช้ฟ็อกซ์ได้ You weren't. อ้าวเธอไม่ใช่กันเหรอ No. You were injected with Fox Die as a part of this operation. เธอคุณถูกฉีดด้วยฟ็ I อกซ์ just ได้ wanted เป็น to ส่วน let ห you นึ่ง know ของ that. ส่วนหนึ่งของปฏิบัติการ That's not the whole truth. Huh? The real thing I wanted to tell you was สิ่งที่ต้องการบอกคุณน่ะ Snake. ฉัน I Hey, what are you doing?
โอ้โหไปอยู่กันติดวันนี้เป็นดูพิฆาตนารี I can't allow Naomi to make any more unauthorized transmissions. What? Naomi's been removed from this operation. What happened to Naomi? What did she mean when she said that Fox Die was a part of this operation? Colonel, let me talk to ให้ her. ฉันพูดกับเธอ She's under เธอ arrest. ถูกจับคุมแล้ว You double-crossed me. แกโกหกฉัน There's no time for that. Right now, your job is to stop Metal Gear. Okay, Snake? โอ้โหสรุปว่ารัฐบาลกองทัพที่แหละเลวที่สุดไปเนี่ยเพราะว่านาโอมิเป็นคนสร้างฟ็อกซ์ไดก็จริงแต่ว่าไม่ใช่คนที่จะเป็นตั้งใจจะฉีดให้กับสเนกนะคะเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจซึ่งนาโอมิไม่ได้เป็นคนสั่งนี่ไปดีกว่าเดี๋ยวมันแข็งโอเคนั่นเลยต้องแฟนทอมเพลงก็ฝากแฟนทอมเพลงเนื้อเรื่องก่อนหน้านี้อีกอ๋อก็คือเป็นช่วงที่สเน็กกับบิ๊กบอสแล้วก็แฟรงค์เจอกันสินะแน่เลยสรุปว่าก็กลับกลายเป็นรีบูทเก่าสินะคะแฟนทอมเพนชื่อคุณจังขอเอาชาร์จแกนไปจำเป็นอยู่โอ้สเนกจริงๆมาทำหนังได้เลยนะคือแบบมันไม่ได้มันดูเป็นเจมส์บอนด์แบบเนี้ยมีบูไม่มีคือโชชิมาไม่น่ารอดก็เขาไปเดสแตนดิ้งแล้วอะโอเคโอ้ยต้องใช้แก๊สมากก่อนนะไปเริ่มตรงไหนวะเนี่ยมูวี่12 ซีซั่นใช้แชฟก็ได้วะโอ้สาวกุญแจสำเร็จแล้ว Palcode number 3 confirmed. Palcode entry complete. Detonation code activated. No, why? ทำไมอะ Ready for launch. I deactivated it. Thank you, Snake. Ow! Now the detonation code is completed. Nothing can stop Metal Gear now. เพื่อนกันทำกันได้ What's going on? You found the key.
And even activated the warhead for us too. นายเจอกุญแจแล้วก็กด My gratitude. activate Sorry to have มิส involved ไซล์ you ด้วย in นะ that silly shape memory alloy business. What are you talking about? We weren't able to learn the DARPA chief's เราไม่สา code. มารถศึกษาดาบ Even ชิป with โค้ด Mantis' psychic ถึงแม้ว่า powers, ใช้พลังจิต we couldn't อ่าน read ก็ his ไม่ mind. ได้ Then Ocelot accidentally killed him Let's see. during the interrogation. In other words, we weren't able to Ow! launch the nuclear device, and we were all getting ก็คือแบบ a ไม่ little ตอนแรกคือ worried. ไม่สามารถ Without the threat of a nuclear strike, our demands would never be met. What do you mean? โอ้ Without the detonation codes, we had to find some other way. That's when we decided you might prove useful, Snake. What? First, I thought we might get the information from you, Snake, so I had Decoy Octopus disguise himself as the DARPA chief. โอ้โดนหลอก Unfortunately, Octopus สุว่าคือก didn't ลุ่ม survive the ว่าผู้ก่อการร้ายคือไม่มี Thanks โค้ด to นะคะ Fox died. ก็เลยหลอกให้ส You เนก mean you ก had ด this โค้ด plan from the beginning? Just to get me to input the detonation code? Huh? You didn't think you made it this far by yourself, did you? Who the hell are you? In any case, the launch preparations are complete. Once the world glimpses the power of this weapon, the White House will have no choice but to surrender the Fox Die vaccine to me. Their ace in the hole is useless now. Ace in the hole? The Pentagon's plan to use you was already successful in the torture room. Snake, you're the only one who doesn't know. Ah, poor fool. Who are you จะเป็นใคร anyway? กันแน่ I'll tell you everything you want to know. If you come where I am, that is. ฉันจะบอกทุกอย่างถ้าเกิดแกมาหาฉัน Very close ใก by. ล้ๆเลย Snake, that's not Master Miller. Campbell, you're too late. แกช้าไปแล้ว Master Miller's body was just อ้าว discovered at his ศพของ home. มิลเลอร์เพิ่ง He's เจ been อ dead for at least 3 days. เขาตายไปแล้ว I 3 วัน didn't know because my codec link with Master was cut off. But Mei Ling said his transmission signal was coming from inside the base. So who is it? Snake, you've been talking to Me, คู่กับฉันยังไงล่ะ brother. น้องชายลิควิด Liquid. How the... You've served your purpose. You may die now. ออกมาได้ยังไงวะเนี่ย โอ้แล้วจะออกไปยังไงอะขอคิดก่อน เพื่อนตะคน Snake, that's bulletproof glass. You can't break it with an ordinary weapon. Can't you open the security lock here? I'll try. Just hold on for a minute. แคมเบลล่ะ Snake. Emmerich will be able to open the door. Just trust him. Hang on. โอเค ไม่เป็นไร เรามีหน้ากากกันแก๊สอยู่ โอเค I hacked into security. Snake, I'm opening the door. เปิดประตูเร็วๆโอเคเมื่อกี้จะเพิ่มเลือดก่อน หน่อยแน่ แกหลอกใช้ฉัน ลืมเซฟอะ Liquid! ลิควิด ทำไมต้องถอดเสื้อ Sunglasses. You'd ทำไมต้องถอดเสื้อ own brother.
Why did you disguise yourself as master? ทำไมแกถึงปลอมตัวเป็นมาสเตอร์ก็จะได้แบบหลอกล่อแกง่ายๆเลยล่ะฉันแสดงเก่งนี่ใช่ไหมล่ะ Although the boys at the Pentagon are probably saying the same thing. What the hell are you talking about? Following orders blindly with no questions asked, you've lost your warrior's pride and become nothing more than a pawn snake. What? Stopping the nuclear launch, rescuing the hostages, it was all just a diversion. A diversion? The Pentagon only needed for you to come into contact with us. That's what killed the Arms Tech president and decoy octopus. You don't mean... That's right. You were sent here to kill us so they could retrieve Metal Gear undamaged, along with the bodies of the Genome soldiers. From the beginning, the Pentagon was just using you as a vector to spread Fox Dye. Fox Dye? It can't be. Are you telling me Naomi was working with the Pentagon? But it seems that Dr. Naomi Hunter couldn't be controlled so easily. What? We've got a spy working in the Pentagon. He reported that Dr. Hunter altered Fox Dye's program just before the operation, but no one knows how or why. I wonder... Maybe they arrested her so they could find out the answer to that. No doubt. But I had no idea she was motivated by such petty revenge. We still don't know what changes she made to Fox Dye's program. Oh well, it doesn't matter. I've already added the Fox Dye vaccine to my list of White House demands. There's a vaccine? But that woman is the only one who really knows. Anyway, it might prove to be unnecessary. Why is that? You were successful in coming into contact with all of us, so we must have all been exposed to the virus. It's true that the Arms Tech president and decoy octopus were killed by Fox Dye, but Ocelot, myself, and you, the carrier, were apparently unaffected. A bug in the virus's programming? Could be. In any case, if it doesn't kill you, then I'm not worried. After all, our genetic code is identical. เอาแสดงเป็นตัวแพร่เชื้อเพื่อให้ตายทั้งหมดแต่ว่ากลายเป็นว่ามีแค่ But we're not ordinary twins. We're twins linked by cursed genes. ด้วยยีนแขกคำสาป You're fine. You got all the old man's dominant genes. I got the flawed recessive genes. Everything was done so that you would be the greatest of his children. The only reason I exist is so they could create you. I was the favorite, huh? That's right. I'm just the leftovers of what they used to make you. Can you understand what it's like to know that you're garbage since the day you were born? ไม่ใช่ลิควิดสเนตเหมือนกับเป็นเศษเหลืออะไรนะ I'm the one Father chose. So that's why you're so obsessed with Big Boss. Some warped kind of love. Love? It's hate! He always told me I was inferior, and now I'll have my revenge! You should understand me, brother. You killed our father with your own hands. You stole my chance for revenge. อะไรกันวันนี้อ่ะแกฆ่าพ่อฉันต้องการจะแก้แค้นแกทำให้ฉันไม่ได้แก้แค้นฉันเลยแค้นแก I will destroy him. You're just like Naomi. Well, I'm not like you. Unlike you, I'm proud of the destiny that is encoded into my very genes. Yeah. บ้าเอ้ยมันขึ้นเครื่องไปแล้ว Your blood will be the first to be spilled by this glorious new weapon. Consider it an honor, a gift from your brother. Now I'll show you the power of the weapon that will lead us in the 21st century. ต้องชนะให้ได้สินะมันขยับโอ้ my god เครื่องเบลอเลย ก็คือตอนแรกอะค่ะพอรัฐบาลตั้งใจจะให้สเนคเป็นเหมือนกับตัวแพร่เชื้อไวรัสมาให้พวกผู้ก่อการร้ายจะได้ฆ่าง่ายๆแล้วเอาอาวุธไปแต่ว่าสเนคทำงานดีไปหน่อยนะคะแต่ว่าคนที่รอดจากไวรัสตอนนี้คือมีสเนคโอเซลอตแล้วก็ลิควิดก็ไม่รู้กันว่าเกิดอะไรขึ้นเอาชนะไงวะเนี่ย
กุดเจียวเดี๋ยวเมทัลเกียร์ฐานยิงนิวเคลียร์เคลื่อนที่ชนะไงวะเนี่ยไปอยู่ใต้ตัวมันแล้วกันโอเคหาจะไม่เจอเลยสิจะต้องใช้สปริงเกอร์แล้วมั้งไม่กระดิกเลยอยู่ตรงไหนเนี่ยจริงสิรถตะคอน Snake, Rex's armor is impregnable. You can't do any damage with the weapons you've got. Rex uses the latest advances in compound armor. แล้วชนะมันยังไงอะ Pierce it is with a high-performance heat round. So what do I do? Rex's pilot seat operates exactly like a VR system. It's got multiple sensors connected to a high-tech interface used for the controls. It's completely self-enclosed and shut off from the outside environment. He's not using his naked eyes? That's right. So if you could somehow destroy the sensors... Do you see that round plate on Rex's left arm? Yeah, that thing that looks like a shield. That's a radome. If you can destroy that... ทำงานยังไงอะ use its electronic equipment. So he'll be blinded. Yeah, try to hit that radome with a Stinger missile. So that will stop it? No. Rex was designed so it can be controlled manually, too. Oh, great. The part that looks like a beak is where the pilot seat is. In an emergency, it'll open up. Rex's armor is perfect. You can't destroy it. You told me that already. ก็ต้องรอให้เปิด Interior is a different story. I get it. First I ต้อง destroy ทำอะไรโดมก่อน that will force him to open up the pilot's seat. Right. If you can shoot a Stinger missile into the cockpit, you'll destroy the computer control system. You intentionally designed it with a weak point? It's not a weak point. I like to think of it as a character flaw. People just aren't complete without some type of character flaw, don't you think? I guess so. I owe โอ you เค one. ส่งก็เป็นโอตาคอน โอเค Snake, what happened? Snake. Snake. โอ้โห คนตัวเท่ามดจะไปสู้กับหุ่นยนต์ทางซ้ายใช่ไหมสูงไป โอ้โห ลุกขึ้นแล้วบางแฮะมีวิธีวิ่งเร็วไหมคะ
อ๋อเข้าใจละโอ้โหไปเลยมา Did that do it? ทำได้ไหมพังบ้าเอ้ยสมุไรหลบไปซะ Great Fox. เกรย์ฟ็อกซ์ Name from long ago. It sounds better than Deep Throat. So it is you. อ๋อนี่คือดีทรอเหรอเนี่ย Terrible snake. You haven't aged well. I'll send you back to hell! คุณพี่เยเกอร์ Fox, why? ฟ็อกซ์ทำไมล่ะ What do you want from me? เธอแกก็เลยฉัน Prisoner of death. ฉันคือนักโทษแห่งความตาย Can free me. มีแกที่จะปลดปล่อยฉันได้ Stay out of this. ออกไปจากเรื่องนี้เถอะ Naomi. แล้วอโนมิล่ะ I'm taking revenge for you. Naomi. You're the only one who can stop her. นายเป็นคนเดียวที่หยุดเธอได้นะ I can't. Why? Because I'm the one who killed เพ her. ราะฉันคือคนที่ฆ่าพ่อแม่เธอ I was young then and couldn't bring myself to kill her too. I Oh. felt so bad that I decided to take her with me. I raised her like she was my own blood to soothe my guilty conscience. ฆ่าพ่อแม่เขาแล้วเอามาเลี้ยงเพื่อให้รู้สึกผิดน้อยลงเป็นการสำนึกผิด From the เนี่ยเหรอ outside, we might have seemed like a happy ข้างนอกก็เหมือนกับพี่น้องพ้องเพื่อน แต่ทุกครั้งที่ฉันมองที่เธอ I saw her ฉันเห็น parents' eyes. ดวงตาของพ่อแม่เธอจ้องมาที่ฉัน Tell her for me บอกเธอด้วยนะ that ว่าฉันน่ะ the one who เป็น did คนที่ทำเอง There you are! We're just about out of time. เวลาหมดแล้ววันนี้ค่ะคุณสุภาพ Final present from Deep Throat. I'll stop it from moving. Fox! โอ้เชี่ยเลือดสาด วาย In the Middle East, we don't hunt foxes, we hunt jackals. Instead of foxhounds, we use royal harriers. Fox. How strong is that exoskeleton of yours? Snake, are you just going to sit by and watch him die? Cornered fox is more dangerous than a jackal. Destroyed the radome. ทำลายเรโดมได้แล้วเรือสาดมากนั่นไง Impressive! You are indeed worthy of the code name Fox, but now you're vanished! ตอนนี้แหละ My other stinger. Fox, can you really shoot? You'll kill him too! ยิงได้จ้ะเพราะเจ๊เป็นคน Now, in front of you, I can finally die. After
from the battle. Neither truly alive. จะทำไม่ได้ยิงก็ไปสิ No good. Can't do it. In a world of light. But soon. No, I can't do it. Will finally end. Die! ยิงไม่ได้อะ We're not tools of the พวก government. เราไม่ใช่อุปกรณ์ของรัฐบาลหรือของใคร การต่อสู้เป็นสิ่งเดียว สิ่งที่เราถนัด แต่ว่า ฉันอย่างน้อยก็ต่อสู้เพื่อกับสิ่งที่ฉันเชื่อสเน็กลาก่อนจะโง่ He prayed for death, and it found him. แล้วขอความตายมันก็ตายสมใจแกปกป้องใครไม่ได้แม้แต่ตัวเองตายซะเริ่มใหม่เลยไหมเนี่ย Snake, what happened? Snake! Snake! สติงเกอร์หายไปไหนเอาไปใช้ไม่ได้อะบ้าเลยเย็นๆมันสามารถจัดเซตอาวุธได้ไหมคะให้มันมีแค่แบบ2อย่างที่ใช้เลยอย่างเงี้ย What happened? Snake! Snake! คือมันยิงไม่ได้ไง Neither truly alive nor truly dead. An undying shadow in a world of light. But soon. No, I can't do it. It will finally. No, I can't do it.
แค่สติกเกอร์เองใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยต้องแลกกันเลยเหรอ คือมันมีเดินได้ไหมคะเดี๋ยวลองดูนะคะ เดินไม่ได้เลยค่ะ I can finally die. After Zanzibar, I was taken from the battle. Neither truly alive nor truly dead. I can't do it. An undying shadow in a world of light. It's no good. I can't do it. Soon it will finally end. มันต้องทำอะไรได้สิ Snake, what happened? Snake! Snake! มันวิ่งไม่ได้อ่ะ เจ๊ก็ยิงไม่ได้ Now, in front of you, I can finally die. After Zanzibar, I was taken from the battle. Neither truly alive nor truly dead. An undying shadow in a world of light. I can't do it. But soon it will finally end. ว้าไกลไปมองไม่เห็น เ
กถึงไหมเนี่ยทำไมมันเล่นแม่นจังอะกลิ้งไม่ได้กิ้งเอลิงได้ด้วยเหรอ Now, in front of you, can't do it. I can finally die. After Zanzibar, I was taken from the battle. No, I can't do it. Neither truly alive nor truly dead. An undying shadow in a world of light. But soon, it's no good. I can't do it. อ๋อ ให้ลองถามวัตคอนดูเหรอคะวัตคอน I saw it in President Baker's top secret files. Rex has a free electron laser mounted on its belly. It's a laser weapon that discharges a laser beam into an electron beam that's been accelerated using giant magnets. แล้วไง It can generate an incredible amount of energy, pretty close to 100 megawatts. กูรู้แล้วมีอาวุธเลเซอร์ยิงปิ้วๆที่ท้ายใต้ท้องมันเนี่ยเราไม่มีอะไรช่วยอีกเหรอ If Rex steps on you, it'll be all over. Be very careful. คือนึกออกแต่คือแบบปะทะแลกกันเลยยิงแรกเลยจะดีทำไม I'll crush you into dust. อ้าวช็อตช็อตประคุมโอ้โหทำไมยิงสวนแลกกันมึงไม่ตายอีกเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะบังเอิญจังเฮลิคอปเตอร์ก็ทีหนึ่งละ Sleeping late as usual. A snake. Liquid. แกมีชีวิตอยู่เหรอ I won't die. กูไม่ตายหรอก Was used. ตามแต่ที่แกยังไม่ตายหรอกนะ Too bad. It Well, looks like yeah, your well. revolution was a failure. รู้สึก Just ว่าไอ้ because การปฏิวัติของแก you มันจะผิด destroyed Metal จะล้มเหลว Gear นะ doesn't mean I am done ไม่ fighting. ใช่เป็นทั้งเกียร์พังฉันจะเลิกสู้นะ Really after. A world where warriors like us are honored as we once were, as we should be. That was Big Boss's fantasy. It was his dying wish. When he was young, during the Cold War, the world needed men like us. We were valued then. We were desired. But ช่วงสง things ครามเย็น are เราเป็น different ที่ now. ต้อง With กา all ร the liars and hypocrites running the world, war isn't what it used to be. สงครามก็เปลี่ย We're นไปแล้ว losing our place in a world that no longer ไม่มีที่ไหน needs ต้องการ us. เรา A world that now spurns our very existence. You should know that as well as I do. After I launch this weapon and get our $1 billion, we'll be able to bring chaos and honor ถ้า back ไอ้ to this อาวุธกับได้ world เงินมาแล้วก็ gone soft. Conflict will breed conflict. New hatreds will arise. Then we'll steadily expand our sphere of influence. But as long as there are people, there will always be war. But the problem is balance. Father knew what type of a balance was best. Is that the only reason? Isn't it reason enough for warriors such as us? I don't want that kind of world. ฉันไม่ต้องการโลกที่มีสงครามหรอก So why are you here แล้ว then? ไปแกมาอยู่ที่นี่ Why ล่ะ do you continue to follow your orders while your superiors betray you? แกทำแต่คำสั่งขณะที่พวกข้างบนก็เอาแต่ทรยศแก I นะ tell you then, you enjoy all แก the killing. สนุกกับการต่อการฆ่านะสิ Are you denying it? แกจะปฏิเสธ Haven't you ล่ะ already killed most of my comrades? ไม่ใช่แกฆ่าพวกพ้องฉันไปตั้งเยอะแล้วเหรอ I watched your face when you did it. It was filled with the joy of battle. You're wrong. There's a killer inside you. You don't have to deny แก it. ไม่ต้องดีเซลนะ We แก were created to be that แกต้อง way. สร้างมาเพื่อสิ่งนั้น สร้างขึ้น ไม่เหมือน Les enfants terribles, the terrible children. That's what the project was called. It started in the กลุ่มเด็ก 1970s. มีปัญหานะ Their คะ plan was to artificially create the most powerful soldier เพื่อประดิ possible. ษฐ์ทหาร The ที่แข็ง person แกร่ that ง they ที่สุด chose as the model was the man known then as the greatest living soldier in the world. Big Boss. But Boss. father was wounded in combat and already in a coma when they brought him in. So they created us from his cells, with a combination of 20th century analog cloning and the super baby method. Super baby method. They fertilized an egg with one of father's cells, and then let it divide into 8 clone babies. 8 คน Then เหร they อ transferred the clones to someone's uterus and ก็คื later อการ intentionally aborted ใส่เด็กหลอด 6 แก้ว of นั่น the เองนะคะ fetuses to encourage โดย strong ที่มีเซลล์ของ Big fetal growth. Boss You and I were originally octuplets. Octuplets? Yes. 88 The other 6 of our brothers were sacrificed to make อีก us. 6 นึงตายหาไป We เรียบ were ร้อยแล้ว accomplices in murder before the day we were even born. So it was you and I, 2 fertilized eggs with exactly the same คนนี้ DNA. ของ Big Boss ที่เอง But they weren't finished yet. They used me as a guinea pig to create a phenotype in which all of the dominant genes were expressed to create you. I got all of the recessive genes. You took everything from me before I was even แก born. ชุกชิงทุกอย่างจากฉันไป แต่ว่า You and I aren't his only children. What? The genome soldiers. They too are his progeny, carrying on his genetic legacy. But they're different. They're digital. With the completion of the Human Genome Project, the mysteries of humanity were laid bare. ก็จริงอะนะสู้บอสชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ Thanks to คัด Father's ซีน DNA, they were able to identify more than 60 soldier genes responsible for everything from strategic ห้าม thinking คนจริงในเกมรู้สึกไม่ค่อย killer instinct. Those soldier genes were transplanted
into the members of the next generation special forces. That's how they became the Genome Soldiers. จีโนมสูตรทหารจีโนมนะคะ The genome soldiers that you've been killing are our brothers with the same genes as ours. แล้วไงอ่ะ The genome soldiers. That's right. They are our เป็นพี่น้องของเราก็ brothers, created artificially through the alignment of nucleotides to mimic our father's genes. They too are the product of numerous sacrifices. Sacrifices? Human experiments. การทดลองในมนุษย์ด้วยกันยังไงล่ะ 1991, the Gulf War. The military secretly injected soldiers with the soldier genes. The Gulf War syndrome that hundreds of thousands of returning soldiers complained about was a side effect of it. Ha! Everyone knows that the Gulf War syndrome was caused by exposure to depleted uranium used in the anti-tank rounds. That was just a cover story issued by the Pentagon. First they tried to say it was post-traumatic stress disorder, then chemical or biological ก็มี weapons. ทหารส่วนหนึ่ง The ที่ได้รับการ poison ฉี gas ดด้วยนะคะ detection units and the ที่เป็น anti-sarin genome soldier injections, they were all just a cover-up of the secret genetic experiments. So then, the so-called Gulf War babies that have been reported by Gulf War veterans are... Yes. Yes. They too are our brothers and sisters. So the genome soldiers mean that the experiments were a success? สวัสดีค่ะ Don't be a fool. They're a complete failure. We are on the verge of extinction. What? Have you ever heard of the asymmetry theory? อาสมมากเหรอ Nature tends to favor asymmetry. Those species which have gone extinct all show signs of symmetry. The genome soldiers suffer from the same problem. Signs of symmetry. So do I. As do you. ฉันก็ด้วยแกก็ด้วย That's right. We are all on the verge of death at the genetic level. We don't know when or what type of disease will occur. That's why we need the old man's genetic information. You want Big Boss's DNA so you can save your family? It's very touching. In nature, family members don't mate with each other, and yet they help each other to survive. Do you know why? It increases the chance that their genes will be passed on to a new generation. Altruism among blood relatives is a response to natural selection. It's called the selfish gene theory. You're telling me that your genes are ordering you to save the genome soldiers? You can't fight your genes. It's fate. All living things are born for the sole purpose of passing on their parents' genes. That's why I'll follow what my genes tell me. And then I'm going to go beyond. In order to break the curse of my heritage. And to do that, ทำมาเลย first, ฉันจะฆ่าแก โปรเจกต์เด็กนรก คือบิ๊กบอสก็เป็นเกิดมาจากโปรเจกต์อีกเหมือนกัน แล้วก็มันเมอริล Meryl! Is she alive? I'm not sure. She was alive a few hours ago. Poor girl kept calling your name. Meryl. Stupid woman. Falling in love with a man who doesn't even have a name. I have a name. ฉันมีชื่อ No, we have no past, เราไม่มี no อดีต ไม่มี future, อนาค and ต even if we did, it wouldn't be truly ours. ถึงมีก็ You ไม่ใช่ and ของ I เรา are just copies of our แต่ก็เป็น father, แค่ตัวก๊อป Big ปี้ของ Boss. บิ๊กบอส ปล่อยพวกนี้ As ไป soon ซะ as we've finished our business, we're almost out of time. You're talking about Fox Die. No. It seems now that the Pentagon knows that Metal Gear is destroyed. They've arrived at a decision. They won't even need a ดา PDA. วี If you want the details, why don't you ask your precious Colonel Campbell? Hello Colonel, can you hear me? Yes, I'm listening. What is the Pentagon trying to do? Colonel, ก็ระเบิด answer. ที่นั่นเป็นที่ The จุนไงล่ะ Secretary of Defense has taken over active control of this operation. He's on his way there by AWACS. What for? To bomb the place. นั่นไง What? Not only that, B-2 bombers just lifted off from Galena Air Force Base. ระเบิดที่นี่ทิ้งตา They're มฟอง carrying B-6113 surface-piercing tactical nuclear bombs. What? Metal Gear is destroyed.
Tell the Secretary of Defense. The Secretary of Defense heard that Naomi double-crossed us, and he's worried about Fox Die. Now that there's no more danger of a nuclear strike from Metal Gear, he's going to do whatever's necessary to cover up the truth of what really happened here. He's going to drop a nuclear bomb to vaporize all the evidence along with anyone who knows anything. Don't worry, Snake. อย่าห่วง Stop the nuclear ฉัน strike. จะคอยหยุดนิวเคลียร์ให้ทำไงอะ I may only be a figurehead here, but I'm still officially in command of this mission. If I issue an order to delay the strike, it'll confuse the chain of command and at least buy you some time. เขาเรียกว่าให้หยุดแต่ว่า But Colonel, if you do that... It's okay, Snake. The truth is, ภาค3เหรอคะ Foxhound was already the subject of an undercover investigation. Merrill was transferred to this base just before the terrorist attack as a way of manipulating me. Those bastards. I'm sorry. They forced me to cooperate in exchange for her life. You better get out of there, Snake. Are you ภาร sure? กิจหนีแล้วสิ It'll be bad for you. Don't worry. It's the least I can do for you after all the lies. Colonel. I'm ordering them to cancel the bomb. ใช้เจเล่นต่อเลยเนี่ย After that, there's no turning back. What are you doing? โดนจับไปอย่างนี้มันจะดีเลย์ได้เหรอ Ling, what happened to the Colonel? I don't believe it. What happened? Snake the Colonel. Roy Campbell has been relieved of duty. ถูกถอด This จาก is ภาร the กิจแล้ว Secretary จ้ะ of Defense, Jim Houseman. Put the Colonel back เลขานุการกระทรวงม He's หาด been ไทย placed under arrest for leaking top-secret information and for the crime of high treason. Ridiculous. Yes, he's a ridiculous man. He truly believed that he was in command of this operation. You bastard. There won't be a สนุกไหมอะภาค2ภาค of evidence left. I'm sure the president would want the same thing. President ordered this? ประธานาธิบดีสุสั่งเหรอ Busy man. I have complete authority ฉันเป็นคน here. สั่งและมีสิทธิ์ How do you สม plan บูร on ณ์ explaining a nuclear attack on Alaska to the media? Don't worry. We've prepared a convincing cover story. We'll simply say that the terrorists exploded a nuclear device. Smart. You'll be murdering everyone here. The scientists, แกฆ่าทุ the กคนที่ genome นี่เลยนะ army, everyone. Donald, the DARPA chief, is already dead. So, you didn't mean to kill the DARPA chief after all. He was my friend. And you could care less about what happens to everybody else, huh? Well, if you give me the optic disc, I might consider saving them. What are you talking about? Metal Gear's test data. Donald was supposed to bring it back. I don't have it. I see. Oh well, that's okay. เดี๋ยวก็ตายจะเถอะ You two are an embarrassment from the 1970s. Our country's dirty little อ้าวเชีย secret. แล้ว You can't be allowed to แก live. ไม่มีสิทธิ์ที่ Well, ชีวิ the ตอยู่ bombs will be dropping soon, and you two have a lot of catching up to do. Farewell. ลาก่อน There's no way out for us. Let's finish this before the airstrike. คือก็ต่อยให้จบก่อนที่จะถูกระเบิดกันเลยมาเรื่องต่อยเจถนัด Stole everything แก from ทุก me. ชิ้นทุกอย่างเป็นจากฉัน Only your death can satisfy me. มีแต่ความตายของ Only แกที่ your ทำให้ฉัน death พอใจได้ can return to me what is rightly mine. She'll make a beautiful sacrifice for our final battle. Do you see this? เห็นไหม It will be the time limit for our final battle. ไม่ใช่ This กล่องแบงค์พัน nuclear เหรอ module is set to detonate at the precise moment of her death. If you win, you might still be able to save her. 3 นาที You could enjoy one brief moment of love before the end. If you cross this line, you fall. At this height, it will kill even you. ให้ต่อยนาทีสิ Have at you, Snake.
โหมีท่าไม่ตายได้เหรอโอเคสเน็กแล้วก็มันไม่ตายใช่ไหมโอ้โหบอกเราเลือกเตะต่อยที่เจถนัดเปิดอะไรไม่รู้จักเมอริลเมอริลตายเหรอ Forgive me. ขอบคุณฉันด้วยบ้าเอ้ย I gave in to my fear. I gave in to my pain. I sold your life to save my own. I'm a loser. มันขี้แพ้ที่ขาย I'm not the เธอ hero you เพื่อ thought I was. ให้ตัวเองรอดชีวิต I'm nothing. ฉันมันไรค่าขอละเมอริลนะคะฉันขอโทษนะเมอริล Forgive me. อ้าวด็อกอัตคอน Meryl can't forgive anyone anymore. เมอริลไม่สามารถยกโทษให้ใครแล้วล่ะ Otacon. อัตคอน She's gone, Snake. เธอตายแล้วสเนก Because of me. เพราะฉัน I guess blaming yourself makes it easier, huh? การโทษตัวเองมันก็ง่ายอะนะ If you do that, you can keep the pain at a nice, safe distance. แค่ทำแบบนั้นไปมัน What the hell do you know? Meryl's dead. I lost. ฉันแพ้ So, are you gonna stay here and die? แล้วแกอยู่ที่นี่ตายเหรอ Along with her? กับเธอนะ Snake, สเนก people die. ผู้คนต้องตาย But death is not defeat. แต่ว่าความตายไม่ใช่ความพ่ายแพ้ That's what Hemingway said. นั่นเป็นสิ่งที่เฮมิงเวย์พูด I lost Wolf, too. ฉันก็สูญเสียวูฟไป But that wasn't defeat. แต่นั่นไม่ใช่ความพ่ายแพ้ She and I will be together forever. เธอกับฉันจะอยู่ด้วยกันตลอด We ไป didn't lose เธ anything. อไม่ได้สูญเสียอะไรเลย Together forever. อยู่ด้วยกันตลอดไปงั้นเหรอ It's true that Wolf is dead. ก็จริงที่วูฟตายแล้ว But our love didn't die with แต่ her. ความรักไม่ได้ตายไปกับเธอ Life's more than just a game of win or lose. ชีวิตน่ะมันมากกว่าชนะหรือแพ้หรือชนะนะ Let's live, Snake. มีชีวิตต่อไปเถอะสเนก There's a parking garage right next door. We can get to the surface from there. อ่ะมีจอดรถอยู่ไปเร็ว มีลงรถอยู่ I released all the security locks. It'll be okay. ปลด We can escape. ล็อกหมดแล้วเราหนีไปได้ You have my word on it. Otacon, you've changed. นายเปลี่ยนไปนะ I'm through regretting the past. Life isn't all about loss, you know? It started. ไปเลยเริ่มเลยหนีกันเถอะ Those guys. พวกนั้นน่ะ Seems like they only hurry when they're destroying พวกมัน things. ต้องการจะรีบๆจัดการที่นี่ซะ Good. ดี Let them destroy ให้ it. มันทำลายไปเลย They can't destroy the แต่มัน human ไม่สามารถ spirit. ทำลายจิตวิญญาณของมนุษย์ได้ Okay, โอเค let's go. ไปกันเถอะเบอร์ริล ฉัน Meryl, ขอโทษ I hope you're still watching ฉัน me. บอกว่าเธอจะคอยมองดูฉันอยู่ Maybe I can prove myself to you after all. ฉันอาจจะพิสูจน์ตัวเองกับเธอได้ Come on, hustle. ไปเร็ว Snake, it's cold outside. ข้างนอกมันหนาว You'll นะ freeze like that. เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวแข็งกระโปรง My sneaking suit. ชุดอยู่นู่น You better hurry. เร็วเข้า
you look like yourself again. ใครดูเป็นตัวของตัวเองหน่อยโอเซลอดล่ะไม่เอาศพมาไปหน่อยเหรอเร็วเข้าจ้าเอาของมันได้ไหมฮะคุณจัง I'll drive. ฉันจะขับเอง A surveillance camera. Darn, no keys. I got it. Let's go. I got it. Snake, jump in. Use the weapon button to fire that machine gun. Shoot back with it, Snake.มันไม่หมุนเนี่ยชนะทุกอย่างแล้วมาแพ้อะไรอย่างเงี้ยนะนั่นน่ะสิเดี๋ยวลองเอาใหม่เอาใหม่ Hurry! I'll drive. Uh-oh. A surveillance camera. Darn, no keys. I got 'em. Let's go. I got it. Snake, jump in. Use the weapon to fire that machine. Snake, hold on. วู้รอดกับผู้ชาย2 คนเหรอเนี่ยจริงๆไอ้พวกหาคนจะรอดไปด้วยกันมากกว่านะ Here they come. Damn, you can't get through. Snake, you gotta clear a path. Good job, Snake. Let's go. Snake! Here they come. Damn, we can't get through. Snake, you gotta clear a path.โอเค You did it, Snake! จริงๆมันจะรอทำไมเราก็ยิงไปอีกเอาก็รถขับไปเลยก็ได้ Not yet, เอาเฮียไหนบอกว่าตาย It's not over yet. ไหนบอกว่าตายไม่ใช่เหรอ Snake,
นอกมึงตายซะดีเถอะลิควิดสเน็กอุตครรอดไหมOtacon, are you okay? โอเคไหม I guess so. หวังว่ารอดแล้วนะ Otacon, can you move? ขยับได้เปล่า It's ขา no มันติด use. I can't move. What happened to Liquid? I don't know. But Liquid I hope he's dead. ก็ควรจะตายแล้วนะ Liquid's dead. คือตายแล้ว Uh-oh. ไม่ตายเหรอเนี่ย Snake! Fox die Die. โอเคตายจริงว่าเนี่ย Fox die อย่างนี้ เอ้า ตายเถอะเอ๊ะ If he's dead, that means ถ้าเขาตายก็หมายความว่า Don't think about it, Snake. อย่าคิดมาเลยสินี่หนีเถอะ what happened to the air raid? แล้วการโจมตีทาง No อากาศล่ะ stealth bombers in sight. Snake, can you hear me? ได้ยินฉันไหม Colonel. Colonel Are you okay? โอเคไหม Colonel, what เกิดอะไร happened? ขึ้น The Secretary of Defense has been Ow. arrested. Early retirement. Arrested? เลขา I was ดันโด able น to จับ get ไป into contact with the president. ฉันติดต่อ Metal นายก Gear, ได้ประธานา the ธิบดี training ได้ exercise, all of it. It was all the Secretary of Defense Ow. acting alone. Acting ทุก alone? อย่างเป็นแผนการของ What happened to นั่น the เหรอ air raid and the nuclear strike? แล้วการโจมตีทางอากาศล่ะ Orders were rescinded. อ๋อ ถูกยกเลิก The คำสั่งไปแล้ว F-117s and the B-2 Spirits have เย้ returned to the base. Once again, I have complete authority over this operation. I see. Washington isn't stupid enough to use nukes to cover up a few secrets. I wonder about that. In any case, the danger's over. อันตรายเพลงอันตรายจบลงแล้ว ขอบใจนะสเนก Colonel, โมริล about Meryl. I ฉันรู้แล้วแหละ already know. Colonel, Meryl โมริลเนี่ย was my daughter. ลูกสาวเป็นลูกสาวอ้าว what? ไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานเหรอ I เมื่อกี้ didn't ยังบอกเป็น find หลาน out อยู่เลย until recently. เราเพิ่งรู้เมื่อเร็วๆ I นี่เอ got a ง letter from her mother, my dead brother's wife. ฉันได้จดหมาย I จาก was going to แม่ tell her เขา after this operation was over. ตั้งใจจะบอกหลังจากที่ Colonel, ภารกิจนี้จบลง It's okay, ไม่เป็นไรส Snake. เนก Thanks ไป anyway. NTR น้องชายมากันเหรอ I'm sorry, I kept a lot of things from you. it's okay, Colonel. Snake, I'm not a colonel. Oh, that's right. I've got a present for you. There's a snowmobile close to you. Mei Ling saw it on the satellite photos. This time of year, the glaciers are pretty calm. You should be able to ride right out of there. I'll bet the boys at the DIA and the NSA never expected you to come home alive. Me neither. I better not show my face around here. No danger of that. จดหมายจากแม่ที่ You เป็นเมีย two น้องชาย officially กันเลย died after your jeep sank into the ocean. That's not too far from the truth. Also, there's a helicopter waiting for you on Fox Island. Okay, Roy. Are you gonna be okay? Don't worry. I've got an insurance policy. A hard copy of all Mei Ling's data. As long as I've got that, you, me, and Mei Ling will be fine. The battery on these nanomachines will run out soon. They won't be able to follow us. I guess we won't meet again. คงไม่ได้พบกันอีกแล้วสินะ I'll pay you a visit เดี๋ยวว่า sometime. เยี่ยมไปบ้างเดี๋ยวไปเยี่ยมบ้าง I look forward to that. ก็น่าจะสลายตัวแล้วนะ Just tell me one บอกฉันได้ thing ไหม What? about Fox เกี่ยวกับ Die. Fox Die เนี่ย
What about me? แล้วทำไมฉันไม่เป็นไรเลยมันฆ่าได้ควิก Naomi said that she wants to talk to you face to face about ก็ that. นาวิอยากจะบอกคุณเธอตัว Don't worry. Mei Ling is with her right now. I'm switching over to Naomi. Snake, it's me. ฉันเอง Naomi. I heard about my brother. ฉันรู้เรื่องเกี่ยวกับพี่ชายของฉัน But he had one last message he wanted to say to you. แต่เขามีข้อความถึงเธ He อ told นะ me to tell you to forget about him and to go on with your own life. โอ้โหโกหกเพื่อให้เขาได้สบายใจ He also said he'll always love you. Naomi, your brother just saved you, me, and the whole world. พี่ชายเธอไหนได้ช่วย He ฉันแล้ว fought ก็ with ช่วยโลกใบ every นี้ไว้ ounce of strength in his body. Maybe now he's finally found some peace. คงได้อยู่อย่างสงบสุขแล้วแหละ He wasn't really my brother anymore. Ever since he fought with you in Zanzibar, he's been like a ghost. A ghost looking for a place to die. Naomi, Liquid died from ตาย Fox จาก Die too. Fox Die ด้วย What about me? แล้วฉันล่ะ When am I gonna go? ฉันจะตายด้วยไหม That's up to you. อันนี้คืออยู่กับเธอแล้วล่ะ What do you mean? หมายความว่าไงนะ Everybody dies when their time is up. Yeah. So when's ทุก mine คนตาย up? มาถึงเวลาแล้วฉันจะถึงเวลาเมื่อไหร่ It's up to you how you use the time left to อยู่ you. ที่คุณว่าจะใช้เวลาที่เหลือยังไง Live, Snake. มีชีวิตอยู่ไปสเน็ก That's all I can say to you. เป็นสิ่งที่ฉันพูดกับคุณได้จงมีชีวิตอยู่ต่อไป Each person is born with their fate written into their own genetic code. It's unchangeable, immutable. But that's not all there is to life. I finally realized that. บางคนไม่อาจจะหนีจากการ I พัน told ธุ you กรรม before ได้ the reason that I was interested in genes and DNA. แต่มันก็ไม่ใช่ Because ทุ I กอย่าง wanted to know who I was, where I came from. I thought that if I analyzed my DNA, I could find out who I was, who my parents were. And I thought that if I knew that, then I'd know what path I should take in life. But I was wrong. I didn't find anything. I didn't learn anything. Just like with the genome soldiers, you can input all the genetic information, but that doesn't make them into the strongest soldiers. The most we can say about DNA is that it governs a person's potential strengths, potential destiny. You mustn't allow yourself to be chained to fate, อย่า to ให้ be ตัวเอง ruled ถู by ก your ผูกมัด genes. กับชะตากรรม แล้วก็พันธุกรรมของตัวเอง Type of life they want to มนุษย์ live. สามารถเลือกหนทางที่ตัวเองจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ Snake, Snake whether or not you're in the Fox Die program isn't important. ไม่ว่าคุณจะอยู่ในโปรแกรม Fox Die หรือไม่ แต่สิ่งที่สำคัญคือคุณอาจจะเลือกใช้ชีวิตยังไงต่างหาก And then live. แล้วก็มีชีวิตอยู่ต่อไป What do you think, Snake? Don't worry. ไม่ต้องห่วงหรอกนะ I'm going to choose life too. ก็จะใช้ชีวิตอยู่เหมือน Until กัน today, I've always looked for a reason to live. But from here on, I'm going to just live. เย้ยังไม่จบเหรอ Genes exist to pass down our hopes and dreams for the future through our children. เรื่องยาวมาก Living is a link to the future. กูดเอ็นก็น่าจะช่วยเมอริล That's ได้ how ใช่ไหม life คะ works. Loving each other, teaching each other. ก็คือตั้งแต่ตอนคุกตรงนั้นเลยอะที่แบบสามารถ That's how we can change the ท world. นการทรมานของเอ็กซ์ลอดได้อะ I finally realized it. เออ The true meaning of life. Thank you, Snake. แต่ให้กดปุ่มรัวๆมือแหกให้เล่นใหม่ก็ได้นะเพราะว่าก็จำได้เราต้องเล่นยังไง Until today, I've lived only for จน myself. ถึงวันนี้ฉันน่ะใช้ชีวิตอยู่เพื่อตัวเอง Survival has been the only thing I cared about in my การเอา life. ชีวิตรอดคือเป็นสิ่งที่ฉันส That's น not ใจ just you. แต่ไม่ใช่ That's how everyone is. I only felt truly alive when I was staring death in the face. I don't know. Maybe it's written into my genes. What about now? แล้วตอนเนี้ย I want to enjoy life. อยากจะสนุกกับชีวิต I really do. How about you, Otacon? Me? เคเอนดิ้ง
I feel like a new man. So what are you gonna do? Continue your research? No, I'm finished with science. I'm interested in human psychology now. Sounds good. The whole reason I got into science in the first place was because I was no good with people. I was scared of them. I was scared of life. I thought that I could never understand them because they're so illogical. ไอ้ถ้าเป็นหนังเรื่องนี้เลยเนี่ยI'm not afraid anymore. You and I are more alike than I thought. I'm just tired of always being a spectator in life. I'm ready to live. I'm gonna stand on my own 2 feet. I'm not gonna hide anymore. You giving up your stealth camo? Huh? Oh yeah. You can have it. อ่ะให้ตัวชุดพรางโอ้โหไม่เกย์เอนดิ้งจริงด้วยว่ะ So, this is where we say goodbye to our loves as well. นี่เป็นวิธีที่เราบอกลา Want me to ความ drive? รัก No thanks. I'd rather do it myself. No problem. Where to, Snake? ไปไหนดีสเน็ก My real name is David, Otacon. ชื่อจริงฉันคือเดวิด I'm Hal, Dave. ฉันฮาววายทำไมบอกชื่อจริงกันละกันฮาว Hal and Dave. Hal and Dave ไม่เลวเลยนะเนี่ย Maybe we should take a trip to Jupiter. ไปเราไปดาวพุธกันเถอะไอ้ดาวพฤหัสเหรอ So where you going, Dave? ไปไหนดีนะเดฟ I think it's time for me to look for a new path in ก็ life. ถึงเวลาที่หาทางใหม่ A new purpose. ๆเป้าหมาย Will you ใหม่ find it? ๆเจอไหมอ่ะ I'll find it. จะเจอเดฟอ่ะ I know I'll find it. ฉันรู้ฉันจะได้พบมันเกย์เอนดิ้งเหรอเนี่ยแต่ก็เจก็โอเคนะ not bad Hal กับเดฟปฏิใช้เวลาthey were more than nuclear อ๋อว้าในช่วงยุคปี 1980 นะคะยังมีแล้วก็ sign to the solution agree to reduce number of deploy ก็คือให้ลดการทำนิวเคลียร์แต่อย่างไรก็ตามปี 1998 ก็ยังมีนิวเคลียร์หัวระเบิดนิวเคลียร์กว่า 26,000 หัวจบแล้วค่ะกับ Metal Gear Solid ภาคแรกก็สนุกไว้คือแบบพอตอนแรกคือแบบเชี่ยเกมเฮียอะไรยากชิบหายเลยนะคะแล้วก็ตื่นตาตื่นใจกับความกิมมิคต่างๆของในเกมนะอย่างเช่นเรื่องให้อย่างเช่นวิธีการนี้ออกมาหรือว่าแบบพวกการเปลี่ยนสีการ์ดหรือว่าการยิ่งตอนที่สู้กับแมนทีสค่ะเจว้าวมากเลยนะใช่ค่ะคุณอาร์ตจบแล้วตอนสู้กับแมนทีที่แบบต้องใช้จอย2มันสามารถอ่านข้อมูลจากเมมโมรี่การ์ดได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะพากให้เราฟังว่าเป็นคนแนวไหนอะไรอย่างงี้คือแบบเจ๋งนะถามว่าจะเล่นต่อไหมก็ขอคิดก่อนแต่กลัวเริ่มเข้าใจแต่คือยังเงื่อนในบางจังหวะนะคะก็สมกับที่หลายคนชื่นชมแล้วก็เป็นหนึ่งในเกมที่มีซีรีส์มาอย่างยาวนานไม่ต้องเอาหมีมาอันนี้คือแบบโลกร้อนใช่ไหมมันเหมือนกับคาราโอเกะเลยอะที่แบบร้องเพลงที่เพลงกับฉากหลังไม่เข้ากันอะไรอย่างเงี้ย
เดวิดยาวนานระดับหนึ่งแต่ก็จบนะคะเย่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 โอ้ข้ามก็คือมันจะเป็นแบบอย่างนี้ไปเลยอ่ะแล้วก็ความยุ่งยากในเรื่องการติดตั้งไอเทมบางจุดอะไรอย่างนี้ค่ะลืมปิดเพลงเลยไม่ทันแล้วแต่ตอนขับรถรอบสุดท้ายคือนึกถึงเคอร์บี้เลยกดไม่ได้นะคะมีใครเล่นจนจบแบบไม่ใช้บทสรุปบ้างยากนะถ้าเกิดที่เจใช้เปิดโพยก็คือที่เรื่องตอนที่สู้กับแมนทิสเนาะแล้วก็ตอนเปลี่ยนการ์ดแต่ตอนเปลี่ยนการ์ดเจรู้นะว่ามันจะต้องอยู่ตรงที่หนาวๆไงแต่กลายเป็นว่ามันต้องอยู่ตรงที่เฉพาะจุดโอ้ฮิเดโอะโคจิมะนะคะโคนามิเขามีฉากต่อบทส่งท้ายด้วยใช่ไหม You mustn't allow yourself to be chained to fate, to be ruled by your genes. Humans can choose the type of life they want to live. The important thing is that you choose life, and then live. ทำไมเป็นน้องใส่อะเพเกียร์สตรีทวิวคำเองนะวิวรีเทิร์น Yes, sir. The entire unit was wiped out. ทุกยูนิตถูกทำลายหมดแล้ว Those two are still alive. มีแค่ไอ้สองนั่นที่ยังมีชีวิตอยู่ Yes, วิกเตอ sir. ร์ Fox Die should become activated soon. Fox Die ควรจะ Yes, sir. I recovered all of Rex's dummy war data. No, sir. My cover is intact. Nobody knows who I really am. Yes, the DARPA chief knew my identity, but he's been disposed of. Yes. Thank you. Goodbye, Mr. President. Mr. President ก็ได้อาจจะได้ copy ของ Metal Gear Solid Metal Gear Rex ไปนะคะอะไรวะเนี่ยเซ12 ชั่วโมงเซฟ45 ครั้งคอนติเนีย65 ครั้งเจอ70 ครั้งโอ้โห
เชียลคืออะไรอ๋อปิ้งอ๋อพวกไอ้นั่นไอ้นู่นไอ้นี่ต่างๆนะมั้งColonel, I don't work for the government and พวกมีไอ้นู่นไอ้นี่นั่นอยู่เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยไปเที่ยว VR training เหรออ๋อเลือกได้ด่านเดียวแฮะเป็นยังไงนะลองดูสิบทย่อยคนดูอยากรู้เรื่องอะไรเยอะห้ามไม่ศัตรูพบเห็นอ๋อมาฝึกอย่างนี้นี่เองโอ้โหเอาไว้ฝึกนะฮะข้ามเจอเลยเหรอได้เขาลองหน่อยนะคะ VR โหมดโอ้ easy ก็คือสามารถมาฝึกตรงนี้ได้นี่เองนะคะเนี่ยเขาจะฆ่าด่าแล้วกันโอ้โห easy มากๆโอเคก็คือพยายามคนฝึกเล่นนะคะโอเคงั้นก็เดี๋ยวโอ้โหประมาณ4 ชั่วโมงครึ่งได้แล้วมั้งก็เป็นหนึ่งในเข้าใจเลยว่าทำไมมันดัง Tactical Espionage Action Metal Gear Solid นะคะก็หวังว่าจะได้มีโอกาสเล่นภาค 2 ในเร็วๆนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่แวะเวียนกันมาทักทายพูดคุยกันในวันนี้นะคะเย้ในที่สุดก็จบเกมนี้ได้ในเวลา4 คลิปถือว่าเร็วนะถือว่าเร็วตอนแรกคือเจนนึกว่าจะนานกว่านี้ซะอีกนะคะแต่หลังๆเนี่ยก็น่าจะยาวขึ้นก็ตอนนี้ทุกคนไปพักผ่อนกันดีกว่าโอ้โหวันนี้วันเสาร์ก็ขอให้ทุกคนเป็นวันที่ดีให้พักผ่อนเต็มที่นะคะเย้วันนี้ทุกคนไปพักผ่อนดีกว่าก็ถ้าใครชอบใครดูสิ่งใดลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ที่ YouTube Twitter กับ Facebook นะคะโอเควันนี้ก็ไปพักกันดีกว่าไว้เจอกันไลฟ์หน้านะคะถ้าอยากเป็นคนพิเศษเราเป็นเด็กเองกันนะเย้ไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายจบแล้ว